Again, lɛ a ripit dis. Di economy of this country nɔ de usay Prɛsidɛnt Bio want am. I gɛt challenges. I gɛt prɔblɛm. On a scale of 1 to 10, wetin go bi di rating we yu go gi am on aw una dɔn pafɔm so? 10 being the highest. 10 being the highest. About 4. 4 over 10. Yɛs. Na in una dɔn du. Yɛs. Oke, I mean, that is failure. Yɛs, wi dɔn fel. Na di economy. Yɛs. Felele. Dɛn felele. Yo, Bola wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Yo, Bola wi pul dɛn kɔmɔt. Again, lɛ a ripit dis. Di economy of this country nɔ de usay Prɛsidɛnt Bio want am. I gɛt challenges. I gɛt prɔblɛm. On a scale of 1 to 10, wetin go bi di rating we yu go gi am on aw una dɔn pafɔm so? 10 being the highest. 10 being the highest. About 4. 4 over 10. Yɛs. Na in una dɔn du. Yɛs. Oke, I mean, that is failure. Yɛs, wi dɔn fel. Na di economy. Yɛs. Dɛn felele. Dɛn felele. Yo, Bola wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Yo, Bola wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Ampa masilala mengange o. Dɛn felele. Afuma minu mantenu tuma taura nu etutu ange. Dɛn felele. Wi dɔn siŋ dɛn kɔs sote wi taya, te naw dɛn nɔ wan fri wi. Dɛn felele. Di fuel price jɔs de go ɔp, dɛn wan ya wan fɔ kil wi. Dɛn felele. We yu tɔk, dɛn sɛn polis fɔ yu, fɔ lɔk wi na Pademba. Dɛn felele. Dɛn pipul ya, dɛn tu alaki, dɛn wan ya dɛn nɔ soba. Dɛn felele. Dɛn de trit wi na dis wi kɔntri lɛkɛ se wi na strangers. Dɛn felele. Naw dɛn want fɔ pas di bil na palimɛnt, dɛn wan ya dɛn na kilas. Dɛn felele. Yo, Bola wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Yo, Bola wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Ampa masilala mengange o. Dɛn felele. Afuma minu mantenu tuma taura nu etutu ange. Dɛn felele. So mek wi kam togɛda, mek wi vot fɔ mek wi gen wi fridɔm. Dɛn felele. Wi kɔntri jɔs de depreciate, ɛn Salon wi de sɔfa. Dɛn felele. We yu go na ɔda fɔrin land, dɛn pipul dɛn de ɛnjɔy. Dɛn felele. Bɔt se na wi de biɛn lɛk tel, lɛkɛ se dɛn bin swɛ wi. Dɛn felele. Dɛn prɔmis wi, Gade se we dɛn kam, dɛn go kam mek dɛn fri wi. Dɛn felele. Dɛn se da pati nɔ fɔ rul, na angri de pan kil wi. Dɛn felele. Yo, Bola wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Yo, Bola wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Ampa masilala mengange o. Dɛn felele. Afuma minu mantenu tuma taura nu etutu ange. Dɛn felele. Dɛn de lay ɛn tif di kɔntri mɔni ɛn put am na dɛn pɔkɛt. Dɛn felele. Di Lungi Bridge we dɛn bin prɔmis, te naw wi nɔ si am. Dɛn felele. Bɔt if na tru kwaliti ɛdyukeshɔn, way dɛn nɔ fɔ lan ya? Dɛn felele. Fɔ dɛn de pe flayt fɔ dɛn pikin dɛn, fɔ mek dɛn go lan Europe. Dɛn felele. Di ticha dɛn, dɛn de pan tray fɔ ɛdyuket di pikin dɛn. Dɛn felele. Bɔt di salari i tu smɔl, te naw dɛn nɔ wan es am. Dɛn felele. Di kɔntri jɔs de rɛligét, di polis dɛn de tek brayb. Dɛn felele. Dɛn soja dɛn jɔs de wach, dɛn nɔ want fɔ du natin. Dɛn felele. Dɛn nɔ bin gi wi layt frɔm we dɛn kam, dɛn fil se dɛn go ful wi. Dɛn felele. Dɛn dɔn go bay rɔtin fɛri, dɛn fil se dɛn go ful wi. Dɛn felele. Na pikin we kam fɔ bɛtɛ, na pan di pupu kpeng in mama go no. Dɛn felele. Wi gi yu kɔl, bɔt yu nɔ bin pik. Opa Bio, yu dɔn fel wi. Dɛn felele. Ampa masilala mengange o. Dɛn felele. Afuma minu matenu tuma taura nuwe tutu wange. Dɛn felele. Yo, bola wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Yo, bola wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Dɛn felele. Dɛn felele. Dɛn felele. Dɛn felele. Naw, egen. Fambul dɛm, una kushe ɛn una adu o. Wi ya dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin we de apin na wi yon swit yad Salon. Na in na wi yon. Wo, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛn. Wi de fil am o, Salon. Na in na wi yon. Wo, wi yad. And if we hurt you, we sorry. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yad go bifo. If we hurt you, we sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi yad go bifo. Fambul, kushɛ, aw de go de go? Op se yu de du oke. Wɛl, plɛnti tin dɔn de apin o. Frɔm yɛstade, frɔm Mɔnde, Tyusde, tin dɛn jɔs de apin insay di kɔntri. If nɔto dis tɔk, na dis go put am to akshɔn. Most ɔf di tɛm, dɛn de tɔk ɛn dɛn de du am. Ɛn dɛn de onli tɔk ɛn du di bad tin dɛn insay di kɔntri. Bɔt ɛnitin we na di gud tin dɛn we dɛn de tɔk, dɛn nɔ de du am. Wɛl, wi dɔn kam bak tide. Afta we dɛn bin rifyuz am bel bikɔs dɛn se i nɔ kam wit in paspɔt we i gɛt na Amɛrika. Afta lɔng yias, faynali, di Court of Appeal dɔn se Mohamed Kamarainba Mansaray fɔ kɔmɔt na prizin. Na majik na in ple? Wetin rili de apin? I luk lɛk se dɛn dɔn abyuz am dɔn, ɔ dɛn dɔn lɛf ɛmti krakas naw, as pipul go se, bikɔs i luk lɛk se na livin kɔps dɛn dɔn lɛf fɔ in famili mɛmba dɛn. Bɔt stil stil, dɛn se it is better late than never. In pikin dɛn de gladi rayt naw. Ɛniwe, wi semweso yɛri frɔm di Presidential Guards egen dɔn sɛn wan threatening remarks to Ernest Bai Koroma, se dɛn go go na in os ɛn go mek shɔ se dɛn sɛn am go nɛks wɔl. Wi go kam luk at ɔl ɔf dɛn tin dɛn so insay di program dis nɛt. Mi nem na Sembe Pierre, di freedom fighter. Nɔ go nɔsay, a de kam bak jɔs naw. Now, again, I repeat this. The economy of this country nɔ de usay President Bio want am. I gɛt challenges. I gɛt prɔblɛm. On a scale of 1 to 10, wetin go bi di rating we yu go gi am on aw una dɔn pafɔm so? 10 being the highest. About 4. 4 over 10. Yɛs. Na una dɔn du. Yɛs. Okay, I mean, that is failure. Yɛs, wi dɔn fel. Na di ikɔnɔmi. Yɛs, we Dɛn felele. Dɛn felele. Yo, bɔla wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Yo, bɔla wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Ampa masilala mengange o. Dɛn felele. Afuma minu matenu tuma taura nuwe tutu ange. Dɛn felele. Wi dɔn sing ɛn kɔs sote wi taya. Te naw dɛn nɔ wan fri wi. Dɛn felele. Di fyuɛl prays jɔs de go ɔp. Dɛn way ya want fɔ kil wi. Dɛn felele. We yu tɔk, dɛn sɛn polis fɔ yu. Fɔ lɔk wi na Pademba. Dɛn felele. Dɛn pipul ya dɛn tu alaki. Dɛn way ya dɛn nɔ soba. Dɛn felele. Dɛn de trit wi na dis wi kɔntri lɛkɛ se wi na strenjas. Dɛn felele. Naw dɛn want fɔ pas di bil na palimɛnt, dɛn way ya dɛn na kilas. Dɛn felele. Yo. All right, welcome back. Yu stil de wach Wi Yard on YouTube and on Facebook. Mi nem na Sembe Pierre, the Freedom Fighter. Wɛl, yɛstade, we plɛnti tin apin insay di kɔntri, na Sɛptɛmba 11, 2023. Di mɔnin awas, gɔvmɛnt ɔfishals dɛn bin de ɔl ova na redio steshɔn, tɛlivishɔn steshɔn, dɛn ɛksplen bɔt wetin ɛn wetin dɛn intɛnd fɔ du. Amɔng dɛn pipul ya na di fɔma Deputy Minister of Information, fɔma Deputy Minister of Foreign Affairs, ɛn semwe so naw na di prɛs sɛkritri to Maada Bio. I bin de na 98.1. I bin de ɛksplen wetin dɛn plan fɔ du. Ɛn i se di rizin we mek i nɔ sɛn in yon pikin dɛn go skul yɛstade na bikɔs ɔf wetin dɛn plan. Wɛl, dis bin bring plɛnti, plɛnti kwɛstyɔn na a lot of pipul in maynd. Ɛn wisɛf bin jɔs de krɔs finga, de wach fɔ si wetin na di plan we i se dɛn plan. First of all, lɛ wi go bak to 98.1 ɛn lisin to dis intavyu we Solomon Jamiru bin gɛt wit 98.1 dɛn tim. Wi de kam bak jɔs naw. Nɔ, as a gɔvmɛnt, a tɔk am se we don't take anything for granted, and that's why we have security all over. So essentially, Saptiu, di tin dɛn we wi dɔn yɛri, na dat mek wi kin ɔlwez tɔk se we pipul dɛn de disayd fɔ du dis ɛn fil se na gɔvmɛnt dɛn de hɔt, nɔto gɔvmɛnt dɛn de hɔt. They are fighting the people of Sierra Leone and standing against the interest of the people of Salone. Bikɔs sɔntɛm yu gɛt da kombra, as i yɛri da kayn rumɔ, i disayd se, "Oke, a go ste om." Sɔntɛm da kombra de sɔpoz fɔ aksɛs mɛdikal kia, sɔntɛm i sɔpoz fɔ du in rutin chɛk, bɔt as i yɛri dis, i disayd fɔ ste om. So it's a threat to her health. Sɔntɛm sɔmbɔdi rɛdi fɔ kɛr in pikin go skul, we i yɛri bɔt di rumɔ, i se, "Oke, mi go disayd, mi pikin nɔ go go skul tide." So yu de diprayv sɔmbɔdi fɔ aksɛsin ɛdyukeshɔnal instityushɔn. So we yu du dɛn tin ya, nɔto gɔvmɛnt yu de hɔt. Na di ɔdinari pipul yu de hɔt. Ɛn so wi ɔlwez de se pipul dɛn we de du dɛn tin ya fɔ ɔlwez tink tways ɛn disist. Fɔ wi as gɔvmɛnt, wi vɛri klia in all of this. Wi rispɔnsibiliti na fɔ mek shɔ se there is peace, there is security, pipul dɛn muv abawt dɛn nɔmal biznɛs, ɛn wi de advays strɔngli. Ɛnibɔdi we disayd fɔ bi pat ɔf an unapproved process, you are undermining the peace and security of the land, and you will be dealt with accordingly. So government is very clear on this. Bɔt wi no se if you look at the aggregate, the effect of all of this, certainly i go diprayv pipul, i go afɛkt pipul. Pipul dɛn we sɔpoz fɔ opin dɛn shɔp fɔ sɛl nɔ go ebul fɔ sɛl. So you are fighting the people of Sierra Leone, nɔto gɔvmɛnt yu de hɔt. Ɛn wi as gɔvmɛnt, wi nɔ go lɛf sidɔm pipul de ɔndamayn state security and the peace. And so as a government, wi gɛt fɔ tek wi akshɔn. So if yu si polis dɛn de awtsayd, na wi rispɔnsibiliti fɔ menten pis ɛn fɔ menten sikyɔriti. Press secretary, in this whole situation, yu bak na pat ɔf di kɔntri, yu a sitizin ɔl. Yu yon pikin dɛn go skul tide? Ado? Yu yon pikin dɛn go skul tide? Nɔ, dɛn nɔ go skul tide. Why? Na tumara dɛn go go. Way dɛn nɔ go patikyula tide? Na bikɔs ɔf wetin wi plan. Wetin yu min, wetin wi plan, as in wi who? I mean, tide na a skul de and all of that stuff. Their uniforms have not been ready. Or is it that yusɛf a de yɛri? So a travul ɛn a kam bak ɛn mi wɛf rimaynd mi se wi gɛt outstanding issues. Ɛn bay Frayde, a bin gɛt fɔ mek shɔ se we provided that. So once di yunifɔm kam in, they will start. Ɔrayt. Naw, di pikin dɛn ɔlwez nɔ de renege on dat de. Ɔrayt. Mista Jamu, yu mɛnshɔn abawt di tin dɛn we de apin presently. Dɛn nɔ de du gɔvmɛnt, na di pipul ɔf dis kɔntri dɛn de du. Bɔt dat de sho se pipul dɛn de lisin to ɔda pipul dɛn bikɔs ɔf di sityueshɔn presently we de apin in terms of condition of living, we mek di las dɛn na sɔm ɔf di ishu dɛn dat we mek pipul dɛn kɔmɔt. Pardon me? Yu mɛnshɔn se nɔto gɔvmɛnt dɛn de du, na pipul dɛn de du. Ɛn dat de sho se pipul de lisin to ɔda pipul dɛn ɔf nɔt kɔmɔt na do tide. So, ɛniwe, gɔvmɛnt kɔnsan abawt dat bikɔs di las protɛst, wetin mek i apin na bikɔs ɔf condition of living. Bikɔs if tin dɛn oke na di kɔntri, nɔbɔdi nɔ go tɛl sɔmbɔdi se sidɔm na os, i sidɔm na os. Yu nɔ tink se di condition of living na di kɔntri na ɔda ishu we mek pipul de lisin to ɔda pipul dɛn ɛnitɛm we dɛn tɛl dɛn se sidɔm na os ɔ kɔmɔt ɛn protɛst? Lɛ a put am dis we. Whatever economic conditions de tek ples na Salon, wi fambul dɛn, ɛn a biliv se wi fambul dɛn no se di economic uncertainty, di difficulties, nɔto Salon nɔmɔ, it's global. Ɛvri kɔntri we yu go naw, ivin we dɛn de gɛt ilɛkshɔns, dɛn go tɛl yu se di key issue on the agenda na di economy. Nɔto Salon nɔmɔ. Di economic difficulties we de ya, whether it's the price of fuel, whether na the price of rice. A jɔs kɔmɔt Nairobi and I was talking to somebody about 25 or 50 kg bag of rice. Di pɔsin de tɛl mi se di las tɛm we i bay was around $50. Yu chenj $50 na Salon naw is about 1.1 million. Bɔt fɔ a bag of rice ya, i nɔ rich da wan de. Liberia, the last time I checked, dɛn kyu fɔ rayz up to the point we President George Weah was setting up a rice stabilization task force. Wi pipul dɛn nɔ ɛva to layn fɔ rɛs na ya. So the economic uncertainties, the problems, i global. Yu go Amɛrika tide, di las pol we a de rid, the first issue is on the economy. Some people are looking at preservation of democracy, LGBTQ rights and all. Yu go Kenya, di men ishu we bring William Ruto to pawa, the main issue on the agenda for voters was the economy. Zimbabwe, di ilɛkshɔns we pas so, the economy. So every country in the world, economic uncertainty is an issue. So nɔto Salon. So wetin na di sɔlushɔn to dis? Mista Jamiu, dis ol sityueshɔn fɔ lɛ certain faceless pipul, as una kin diskrayb am, put di kɔntri on a hold for a day. Yu no di economic impact we i gɛt, di economic loss. Is it that there is no solution to this, and so di kɔntri gɛt fɔ de kɔntinyu fɔ de go? No, there is a solution. So on the part of government, gɔvmɛnt de tek ɔl di actions necessary. Ɔrayt, so lɛ wi stat wit da patikyula say de we i ɛnd, yu no, ɛn miks am wit wetin i stat wit na di tɔp ɔf dis patikyula klip we wi ple. Se gɔvmɛnt de tek ɛvri akshɔn nɛsisari. Ɛn in wan patikyula pɔynt we i tɛl wi se na bikɔs ɔf wetin dɛn plan. Wɛl, wi ɔl si ɛgzaktli yɛstade wetin di gɔvmɛnt plan, ɛn to wi nɔto sɔprayzin tin. Aw yu kɔl am? Ɔp na Kissy alon, Kissy alon, Moiba alon, na abawt tu ɔ tri pipul dɛn na dɛn akchwali lɔs dɛn layf yɛstade. Tri. Wan we apin fɔ bi SLPP sɔmbɔdi, strɔng strɔng SLPP mɛmba, pati kad karia, we dɛn bin implimɛnt wetin dɛn kɔl yɛstade, pɔynt, sach, pɔynt ɛn sɛn go nɛks wɔl. Lɛk, yu no, dis gɔvmɛnt de ɔpret jɔs lɛk aw di las, yu no, ribɛl, Johnny Paul Koroma dɛn rijim bin de go ɔn. Ɔ afta we dɛn bin pul di junta dɛn, we di ECOMIG dɛn bin kam, di sistɛm we dɛn bin de implimɛnt, na in dis gɔvmɛnt de implimɛnt rayt naw, a democratically elected government, as they claim. Way, wetin a min? Basically, during the rebel term, afta we at some point, dɛn de tɛl yu se dis na kɔlaboretɔ, we dɛn yuz da wɔd de kɔlaboretɔ, se i de kɔlaboret wit 98.1, ɔ i de kɔlaboret wit di, yu no, Tejan Kabbah rijim. Yu no wetin dat de min? Wans dɛn pɔynt yu, put yu na strit, sɛn yu go nɛks wɔl. Di ECOMIG dɛn kam ɛn du di sem tin. Wans yu tinap na layn, bikɔs dɛn kin sach fɔ ribɛl ɛn ɔda tin dɛn, if yu gɛt mak na yu bɔdi, ɔda tin dɛn. Di ribɛl dɛn go tinap, yu no, di ECOMIG dɛn, ɛn dɛn pipul dɛn go de wit dɛn, de aydɛntifay pipul dɛn. Nɔ, dis a sabi am, na bin ribɛl. Bay di tɛm dɛn de tɛl na ribɛl, e, gɛt awt, go tinap yanda, dɛn sɛn go nɛks wɔl. Na ɛgzaktli wetin dɛn implimɛnt pan dɛn yon sɛf sɛf mɛmba we nɔ miks pan di protɛst. So na dis wi kin tɔk. We pipul dɛn se, lɛ wi kam togɛda. Na dis mek ɔda kɔntri dɛn totali difrɛn. We dɛn de kam togɛda agens bad fɔs, dɛn nɔ de luk wɛda na mi pati ɔ nɔto mi pati. Dɛn ɔl de kam togɛda ɛn se dis tin i rili rɔng ɛn wi nid fɔ du sɔntin agens dat. But in the case of wi kɔntri, dɛn se, a, mi, a nɔ kia, nɔto mi biznɛs. Naw, a nɔ kia, nɔto di vɛri fɔs tin dis a nɔ kia de afɛkt dɛnsɛf. Wetin a min? Yɛstade, dis gay we dɛn kɔl, a actually dɔn fɔgɛt in nem, a go bring am kam to yu leta. Na di sem Moiba, sidɔm na in bafa, pul makit, yu no, polisman dɛn kam ɛn di sojaman dɛn, i tɔk to dɛn fɔs, ɛn dɛn dɛn go. Dɛn dis pɔsin we de amɔng dɛn se, nɔ, da gay de we una tɔk to so, na APC. Dɛn dɛn ritɔn bak wit spid, dɛn kam mit am bak. Tɔk to am, sɛn am go nɛks wɔl instant wit mɔ dan tri shɔt na in bɔdi. Mɔ dan tri shɔt. Yɛ. So i vɛri kɔmɔn ɔf wetin Solomon Jamiru se na wetin dɛn plan, mek i nɔ sɛn in pikin go skul. Oke, lɛ wi tek am di irrespɔnsibul pat ɔf in stetmɛnt dɛn. Yu no, although that is personal, bɔt bikɔs ɔf di lay we i lay mek a de go into dat de. I se di rizin we mek i nɔ sɛn in pikin dɛn go skul egen na bikɔs ɔf yunifɔm. Dɛn nɔ sew di yunifɔm. Can you imagine? Gɔvmɛnt ɔfishal de tɛl yu se dɛn nɔ sew yunifɔm. I de lay, na a big blak lay. Na di tɛm dis, na di fɔs tɛm dis wan mi de yɛri dis man de lay, big wan lɛk dis. Big, big blak lay. Aw yu, we bi fɔ se di avrej pɔsin we de go ɛn beg sɛf na strit, in pikin dɛn ɔl yunifɔm dɔn rɛdi. Yu se yu nɔ gɛt yunifɔm. I sho aw yu travul, we yu kɛr yu man. I sho se una nɔ ivin rispɔnsibul. Una nɔ ivin kia bɔt una pikin dɛn. Bikɔs if una rili kia bɔt dɛn, una de no we dɛn gɛt yunifɔm fɔ go skul, una de no we bag de, una de no we shus de. Bɔt a ol fɔma dɛpyuti minista de se i nɔ no se in pikin gɛt yunifɔm. Na we i ritɔn, na in pikin ɔ in uman. Dat min se dɛn nɔ kia bɔt di pikin dɛn. Dɛn nɔ de chɛk di pikin dɛn. Di pikin dɛn na John, Joseph ɛn Josephine. Dɛn de mɛn dɛnsɛf. Nobody cares. Yɛ, dɛn jɔs kam bay fud fɔ dɛn, dɛn gi dɛn, dɛn it. Ɔ we tɛm rich fɔ go skul, we di las minit, na tɛm yu go aks am se una gɛt yunifɔm, ɔ na tɛm wɛf de go mit am se yunifɔm nɔ de. Las minit. Na rispɔnsibul perentin dat de? Nɔ, dat na lay. So yu jɔs dɔn kam lay ɛn dɛn ɛp fɔ ad sɔm kayn ɔf, yu no, embarrassing to, ɔ embarrassment to yusɛf. Bikɔs yusɛf no se dat de nɔto tru. Bɔt naw yu dɔn kam lay so mɔch dat yu de embaras naw yu wɛf pɔblikli, yu de embaras yusɛf pɔblikli se una nɔ rispɔnsibul atɔl na una om dɛn. Una jɔs lɛf di pikin dɛn. Aw dɛn go skul o, aw dɛn kam o, una nɔ kia. Bikɔs if una rili kia, una dɔn pripia di yunifɔm dɛn lɔng bifo dis tɛm. Nɔto tide we skul de opin ɔ Frayde we skul fɔ opin Mɔnde, yu de go se yu nɔ gɛt yunifɔm fɔ yu pikin. Dat jɔs ɛkspoz aw irrispɔnsibul yu bi, ɛn yu dɔn kam pul am na pɔblik naw. Ɔldo mi no se na lay yu de lay, bɔt dat egen sho aw irrispɔnsibul yu bi, if na tru atɔl. Wi go egen fɔda. I tɔk bɔt sɔntin we i se, Kenya, i aks dɛn de ya na Kenya, ɛn dɛn Kenya dɛn se fɔ rɛs na, aw dɛn kɔl am, $550. Ɛn wi no ɔmɔs fɔ $50. I kam awt ɛn tɛl wi plen plen wan ɔmɔs fɔ $50. I se $50 na lɛk 1,100,000 fɔ $50. Oke. So naw, if na $50 fɔ rɛs na Kenya, yɛ, we i wan yuz fɔ kɔmpia, bɔt wetin dɛn kin ɔlwez de fel fɔ du, if yu tɔk bɔt dis naw, dɛn go tɛl yu se, nɔ, wi ɛn dɛn nɔto di sem. Bɔt we i kam pan kam, dɛn de ɔlwez kɔmpia wetin dɛn nɔ sɔpoz fɔ kɔmpia. Wetin a de tray fɔ se, i jɔs dɔn tɛl wi bɔt Kenya, ɛ? So if i bring Kenya kam naw, lɛ wi ɔl go insay di Kenya ɛn lɛ wi bigin fɔ du di math togɛda. So if dat bi di kes, lɛ mi ɛn yu go naw togɛda ɛn wach wetin ɛgzaktli a de tray fɔ se. Yɛ. So wi de kam sach fɔ Kenya, ɛn dɛn wi wach, nɔto ɔmɔs fɔ rɛs wi de wach o, bikɔs as far as a kɔnsan, mi dɔn tek am se wetin dis dɛpyuti minista fɔma, ɔ wetin dis prɛs sɛkritri dɔn tɔk, Maada Bio in tɔkman rayt naw, we de arenj di prɛs, wetin i dɔn tɔk, fɔ mi, a dɔn kɔnsida am fɔ bi rialiti. So wetin dat min? Lɛ wi go naw na Google, kwik kwik wan. Lɛ wi go Google. Wi de na Google. Ɛn lɛ wi se basic ɔ minimum wage fɔ Kenya, yɛ? Oke, basic minimum wage fɔ Kenya. Ɔlrayt. So naw lɛ wi si basic minimum wage fɔ Kenya. Na de wi de so rɛt rɛt naw. Lɛ a jɔs mek lɛ yu si am ɛgzaktli. Yu no, sɔntɛm de yu kin fɛn lɛ dɛn de kɔmpia satin tin dɛn fɔ wi. Yɛ, wi nɔ kin want fɔ stat di kɔmparizin, bɔt lɛ dɛn kɔmpia, ɛn dɛn wi ɔl go rid am togɛda fɔ dɛn. Yɛ, bikɔs dis na ɛgzaktli wetin dɛn se. So dis na Kenya, di minimum wage. Yɛ, $50 fɔ wan bag rɛs na Kenya. Dɛn ya insay wi kɔntri, akɔdin to wetin pipul dɛn de se, wan bag rɛs naw is up to 900,000 leones. We min se, in actual sense, i ivin pas di minimum wage. Wan bag rɛs pas di minimum wage. Di minimum wage, akɔdin to di deputy minister di ɔda de, i se na 800,000. According to the Minister of Works, i se na 800,000. Agri. Mi, a dɔn tek am to 800,000. Dɛn lɛ wi luk 800,000 minimum wage ɛn ɔmɔs fɔ bag rɛs? Lɛ wi se 900,000. Dɛn 900,000 fɔ bag. So i min se lebɔra insay wi kɔntri nɔ go ɛva ebul fɔ afɔd wan bag rɛs. Bɔt i kɔmpia to Kenya. Lɛ wi luk aw i tan lɛk na Kenya, yɛ? So Kenya na in dis o. Dis na 2022, Kenya. Wi kin stil go dɔŋ ɛn fɛn anɔda wan. Yɛ, minimum wage, Kenya, 2022. Oke, lɛ a put am de. First of all, lɛ wi tek dis wan. Dɛn se on Labour Day 2022, President Kenyatta announced that this government had raised the country minimum wage from 13,572 Kenyan shilling, yeah, from only, sorry, to 15,201, yeah, Kenyan shilling. Se dis na 12% increment, yɛ. Wet, oke, lɛ wi si sɔntin. A want fɔ sho yu 12% increment. Lɛ wi si sɔntin. Wetin i min? Ɔmɔs na di dɔla ret we wi de tɔk bɔt? Di dɔla ret we wi de tɔk bɔt. Lɛ a jɔs gɛt yu ɔltin. Oke. Ɔrayt. So lɛ a go bak wan stɛp ɛn tek anɔda wan we de sho yu bɔt di dɔla ret, we min se di ɛgzakt dɔla ret rayt naw, yu no, ɔmɔs da patikyula amawnt de we dɛn tɔk. It's over $103 we dɛn de pe pa mɔnt. Yɛ, we na minimum wage pa mɔnt. Oke, there we go. 2023. Kenya minimum wage 2023. Oke. Ɔrayt. Kenya return growth, oke. Lɛ a jɔs go bak to mi fon. Lɛ a sho una ɛgzaktli wetin a de tray fɔ se. It's over $108, $103. $103. We a wach am, lɛ a jɔs go kwikli, $103. Oke, a kin kɔpi dis ɛn jɔs sɛn am. Gud. Ɔrayt. Jɔs ol ɔn, lɛ a sho yu, bikɔs satin tin dɛn de nɔ fayn lɛ wi tɔk witawt ɛni ɛvidɛns. A de sho una. A jɔs dɔn tayp we i lɔs, bɔt lɛ a jɔs sho una kwik kwik wan, yɛ? So sɔntɛm dɛn de, dɛn pipul ya ɔlwez lɛk fɔ kɔmpia wit ɔda kɔntri we i kam pan bad tin. Bɔt we na di gud tin we wi de tɔk bɔt, dɛn nɔ go kɔmpia. Dɛn nɔ de kɔmpia atɔl. Atɔl dɛn nɔ de kɔmpia. Lɛ a tek yu ɔf, lɛ a go ɔf di skrin fɔs ɛn bring am kam bak fɔ yu. Lɛ yu nɔ si wetin yu nɔ sɔpoz fɔ si. Oke. Ɔrayt. Gud. So lɛ wi si kwik kwik wan. Oke. So wi de de naw. Wi de na di pej. So yu wach am naw fɔ yusɛf. Yɛ? Yu wach am naw fɔ yusɛf. 2023, di maximum rate fɔ minimum wage na fɔ employees na bin 13,000, ɛn dɛn dɛn ebul fɔ muv am to, naw i dɔn go to usay? Dɛn ivin fɔ yu na maximum, minimum was 1,700 per month. So dis na di data dɛn dis we dɛn de sho yu. Yɛ? So i besikali de lɛk $103, we min se yu de ivin bay wan bag rɛs, yu ebul fɔ gɛt mɔ fɔ tek kia ɔf yu pipul dɛn as wɛl. Wan bag rɛs, ɛn dɛn yu gɛt mɔ fɔ tek kia ɔf yu pipul dɛn. Bɔt in di kes ɔf wi yon kɔntri naw, yu nɔ de ebul fɔ du am. So look at it. The minimum, 103.275 United States dollar na in ɛniwan de mek fɔ 2023. 2023, na wi de tɔk bɔt 2023. Yɛ, whereas in wi kɔntri, we wi gɛt less than $50 we dɛn de pe sɔmbɔdi, less than $50 we dɛn de pe. Luk am de na ya. Lɛ a jɔs aylayt am fɔ yu, lɛ yu si am. Lɛ a aylayt am fɔ lɛ yu si am gud gud wan ɛn no ɛgzaktli Wetin a de tray fɔ se. Ɛgzaktli wetin a de tray fɔ se. So yu si, if yu wach dis say we i gɛt da dak aylayt, yu de si di amawnt de. Yɛ, dis wan, dis say we a de aylayt so. So 15,120 Kenyan shilling per month, equivalent to 103.45 United States dollar per month. Na ɛniwan, di minimum labourer, wetin na di minimum wej dɛn de ol per month, 103 dollars. Yu nɔ de kɔmpia dis atɔl. Dɛn nɔ de kɔmpia dis. Whereas wi yon na 800,000, less than 50 dollars. Sɔri, i mɔ dan di rɛst, di amawnt ɔf rɛs, di mɔni we wi de bay di rɛs, i ivin mɔ dan di salari we dɛn de gɛt. Bɔt yu nɔ de kɔmpia dɛn tu de ya so. If yu go se dɛn de bay am 50 dɔla, we min se i dia pas wi na ya, we na 1,100,000 ɔ 1,200,000 pan bag, wi nɔ rich de, oke, wi gri. Bɔt what about we dɛn de pe dɛn yon 103 dollars per month? Wi de pe wi yon less than 50 dollars per month. Nɔbɔdi nɔ de tɔk bɔt am. Insay wi kɔntri, we dɛn pe yu 50 dɔla, na ɔfis man. Go ɛn chɛk nɔmɔ. Most ɔf di gɔvmɛnt wokman dɛn bay skel, we de put tay, most ɔf dɛm nɔ gɛt 1,100,000 per month. Most ɔf dɛm. Dɛn jɔs de gɛt, dɛn pɔpyula pas dɛn salari. 1,100,000, dɛn nɔ de gɛt am. Dis na di sityueshɔn we wi de fɛn wisɛf. So a bin jɔs want fɔ lɛ yu no ɛgzaktli wetin de apin. So if wi kɔmɔt frɔm da pɔynt de, dis na jɔs wan we a bin jɔs want lɛ yu no. Lɛ wi lisin to anɔda wan bifo di protɛst, bifo di protɛst akchuali apin yɛstade. Lɛ wi lisin egen to dis ɔda soja man, presidential bodyguard, we mistakenly sɛn in ɔdio we i go pɔblik. Yɛ, i bin akchuali de sɛn am to in tim dɛm we dɛn bin dɔn plan. Bɔt lɛ wi jɔs si naw wetin i akchuali, yu no, se bifo di protɛst ɛn wetin na bin di ɔrijinal plan we dɛn bin kam awt wit. Wi de kam bak jisnɔ. Ɔrayt, so dis wan nɔto di rayt wan. Lɛ a go bak ɛn bring dis fɔ yu. A wan akchuali bring di rayt wan fɔ yu. Lɛ a jɔs si kwikli. A mis da wan de. Lɛ a si if a de gɛt di rayt wan fɔ yu. A mis da wan de. Sɔri bɔt dat. Di sem wan dis. Oke. Lɛ a si if dan de rɔng, dɛn a kin gɛt di ɔda wan. Oke. So a tink se a kin bring am fɔ yu naw, wan bonikali wan fɔ lɛ yu si am, ɔ fɔ lɛ yu lisin to am. Yɛ, lɛ a jɔs bring am to yu naw, bonikali wan, lɛ yu akchuali lisin to ɛgzaktli wetin na di kɔnvaseshɔn ɔ aw dɛn bin plan fɔ go abawt dis patikyula tin we mi ɛn yu de tɔk abawt so rayt naw. Lɛ wi go kwikli. O no. Way a de mis ɔl ɔf dis? Yɛ, oke. Sɔri, a nid fɔ bring dis tin fɔ yu. Lɛ yusɛf sɛf yɛri am fɔ yusɛf, yɛ? Oke. General, as a de tɔk to yu naw, wi de na Makeni, bɔt wi nɔ go na Teko Barracks. Ɛn a wan ɔl mi bɔbɔ dɛm, ɛvribɔdi fɔ put in wɛpɔn insay bag. Ɛvribɔdi fɔ put in wɛpɔn insay bag, put in yunifɔm insay bag. Wi de go yanga na di otɛl dɛn. Wi de na di otɛl dɛn naw. Wi de wet. Una we de Magburaka, di sem tin. Una we de Magburaka, di sem tin. Una go na di otɛl dɛn, pe di otɛl bil, una yanga. Ɔlsay, Poloko, a op se una dɔn rich de. Una we fɔ go Poloko, a op se una dɔn rich na Poloko. Una go yanga usay fɔ yanga. Of course, Poloko, una no usay una fɔ go lɔj naw. Kambia, una no usay una fɔ go lɔj. Lɛ una fɔs nɔ kɔmɔt. As una yɛri se dɛn dɔn bigin kɔmɔt, una fɛn ɔl di APC bigman dɛn os dɛn. Nɔ go na trit o, nɔ rɔn afta nɔbɔdi na trit. We dɛn bigin kɔmɔt, una de go na di big wan dɛn os dɛn. Ɛnibɔdi we una mit de, una fɔ kil am. Na tɛrɔrist dɛn. Ɛniwan we una mit de, una kil am. So a de tɔk to yu so naw, wi de Makeni. As dɛn bigin kɔmɔt, dayrɛkt na Ernest in os wi de go. Dayrɛkt na Ernest in os na de wi de go. Wi de bɔn di os dɔŋ. Ɛnibɔdi we wi mit de, i de day. So una we de Poloko, una de alat. Kabia, Lungi, as dɛn kɔmɔt, nɔ rɔn afta nɔbɔdi. Jɔs go ɔl ɛnti, ɛvribɔdi gɛt di list. Di wan dɛn we de Makeni, ɔl di list dɛn ɔf di Alagba dɛn we de Makeni, dɛn list, wi gɛt am naw. Una we de Poloko, di big big wan dɛn we de de, di os dɛn, una gɛt di list, una gɛt di nem, una gɛt di os nɔmba dɛn, ɛvritin de na una an. Insay Fritɔŋ, a op se unasɛf fɔ dɔn rɛdi. Fritɔŋ, unasɛf fɔ dɔn rɛdi. As dɛn se, e, ɔl di os dɛn, di Alagba dɛn os dɛn, una go de, ɛniwan una mit de, lɛk na ant, una kil am. Dis dɛmɔnstreshɔn tumara fɔ bi di las de. No dɛmɔnstreshɔn nɔ fɔ apin egen na dis kɔntri ɔntil wi yon jɛnareshɔn dɔn. Yɛ, ɛvribɔdi de alat. As dɛn bigin kɔmɔt na trit, di wan dɛn we de tek kia ɔf di wan dɛn na trit, dɛn de tek kia ɔf dɛn na trit. Bɔt ɔl di marin dɛn, ɔl di mafia dɛn go dayrɛkt na di os, na rayɔt. Afta di rayɔt, wɛda dɛn si, dɛn si am. Wɛda dɛn nɔ si, dɛn nɔ si am. Afta di rayɔt, wɛda dɛn nɔ si, dɛn nɔ si am. Wɛda dɛn si, dɛn si am. Una fɛn ɔl di Alagba dɛn. Di wan dɛn we de push dɛn na strit, na dɛn os una fɔ go. Lɛk na ant una mit de, i fɔ day. If yu alaw yu yon eria we yu de go, yu alaw dɛn vidio yu, wi si da vidio awt, yu a finish. Jɔs fɛn wan ɔda we fɔ go, nɔ rich na Fritɔŋ egen, nɔ rich to wi. Las wɔnin. Una nɔ go yɛri mi egen ɔntil di ɔpreshɔn tek ples. Oke, dis na di vɔys ɔf Hungry Lion, presidential bodyguard to Maada Bio. Nɔto di fɔs tin dis. Hungry Lion, sɔri, Hungry Lion, wi de si am naw lɛk politician, more of a politician than, you know, like, than a military officer. I ɔlwez de ɔn tɔp ɛnitɛm we pɔlitiks kam. Ɛn in nɔmba wan tagɛt ɛvri tɛm na Ernest Bai Koroma. Yu mɛmba di tɛm we dɛn bin de tɔk bɔt da anti-corruption kes bitwin Ernest Bai Koroma ɛn Ben Kaifala? We i kam bak, Ernest Bai Koroma gbet na in tagɛt. Ɛvri tɛm, di ɔda tɛm bak, i put lɔng, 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 lɔng ɔdio. Di ɔda tɛm bak, dɛn de na Presidential Lodge, lɔng, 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 lɔng vidio bak. Di polis, di militri kam se dɛn invɛstiget, natin nɔ kɔmɔt biɛn dɛn. Continuously, Hungry Lion dɔn de kam awt wit ɔdio, de biev lɛk a politician, de biev lɛk ɛni hooligan, de biev lɛk ɛni krez dɔg, de go ɔl arawnd, de du tin dɛn. If i nɔ du vidio ɔf in ɛn in tim dɛn di ɔda de, fɔ da tɛm we, a nɔ no det dan egen, we dɛn go ivin faya dɛn pipul dɛn na da Muaf wata, we leta wi si dɛn bɔdi afta 1 ɔ 2 dez. I continuously de kam awt, de du vidio, de du ɔdio, de tagɛt Ernest Bai Koroma ɔ tagɛt ɔda pipul dɛn. Bɔt dis de wɛr yunifɔm, bɔt in nɔto yunifɔm man. I de wɛr yunifɔm, bɔt in nɔto soja man. Bikɔs ivin di soja man dɛn kam awt di ɔda de tɛl wi se ɛnibɔdi we de invɔlv in pɔlitiks nɔto soja man, dɛn de pul yunifɔm pan am, bɔt Hungry Lion nɔ de gɛt, i nɔ de pul yunifɔm pan am bikɔs Hungry Lion de du ɛgzaktli wetin Maada Bio want am fɔ du. So natin nɔ de kɔmɔt biɛn dan de. Oke, wetin Hungry Lion se, nɔto mistek o, dis na lik akɔdin to wetin mi kɔnsida am fɔ bi. Wi si, fɔ ɛgzampul, Moiba ɛn ɔda pat dɛn, usay pipul dɛn, di soja man ɛn polisman dɛn de go os to os, de go pul pipul dɛn na dɛn os dɛn, de arɛst dɛn, kɛr dɛn go. Wi si usay polisman de tek ston, de ston pipul dɛn, dɛn ruf dɛn. Wi si usay polisman, OSD ɔfisa, de tek ston, de ston pipul in veranda ɛn windo, brok brok am, tinap, i de ston continuously. Wi si usay, fɔ ɛgzampul, lɛ wi ple dis vidio fɔ yu, dis ɔdio kwik. Lɛ wi lisin to dis patikyula tin. Dis na dis man we day na wan yɛstade as wɛl, wan Mr. Kallon, Alfred Kallon. Na Ebon bɔn, ɛn i de insay Fritɔŋ, de du in smɔl smɔl biznɛs fɔ gɛt in livin. Yɛ, dɛn go kil am awt ɔf pɔynt pɔynt. Bɔt if a tɔk, yu go fil se na misɛf. Lɛ wi lisin to in pikin we dɛn intavyu am tru tɛlifon. Wi de kam bak jɔs naw. Ɛlo? Yɛ, ɛlo. Ɛlo? Yɛ. Yɛ, ɛlo. Yu no, dis na DJ Rasta de kɔl frɔm Canada. Yɛ, ɛnitin. Yɛ, a jɔs de kɔl. A yɛri se Mr. Kallon day. Na tru? How is it? Yɛs, sa. Oke. Duya, yu kin ebul fɔ ɛksplen tɛl mi brifli wetin apin? Oke, sa. Yɛ, wetin ɛgzaktli apin? Yɛ, a de kam kɔl am. Dɛn se ɔlman fɔ go in biznɛs dis mɔnin, ɛ? Yɛ. Wi dɔn go pul wi makit, wi de sɛl. So a tink arawnd 12 o'clock, na in dis insidɛnt apin. Soja man dɛn de kam, dɛn de kam faya. Bɔt wi stil sidɔm. We dɛn kam, dɛn nɔ to biznɛs dɛn kam, so dɛn stil sidɔm. So na di pak we papa bin de pak, as i dɔn go insay naw, se dɛn bring faya, layv bulɛt. Se dɛn bring faya, layv bulɛt. So na in dɛn go bak, na in dɛn kam bak, dɛn kam faya bak stil. A tink, a nɔ no. Dɛn se pɔsin bin de insay amɔng dɛn we dɛn gɛt pɔynt fɔ se dis dɛn na di APC dɛn, bɔt dɛn mistek, laykli dɛn mistek. Nɔto dɛn dɔn kil. Di pɔsin de. Bikɔs di Bafia dɛn de jɔyn wan Bafia bifo i go to di ɔda pɔsin. Oke. So dɛn go se na di pɔsin, laykli na in dɛn go insay, dɛn pul am. Dɛn se na di APC dɛn dis. We dɛn dɔn kil am, na in dɛn yuz di wɔd fɔ se mek dɛn kɔl Adebayor, we Adebayor kam tek am. Na Adebayor in pikin dɛn. So, Oke, so na shut dɛn shut am ɔ na di yut dɛn, na dɛn vayolɛnt am? Na shut dɛn shut am. Oke, na usay dis ya so ɛgzaktli apin? Na us pat? Na Moiba. Moiba, dat Moiba, bay PWD Moiba, na brij. Di blɔd ledɔm de sɛf. Oke. Dɛn bin dɔn pul di bɔdi de naw, ɔ di bɔdi stil de? Na wan ɔf in brɔda, na dɛn kam pul am, dɛn se i go de kɔmɔt. Oke, so wetin na yu nem? Na mi Fatima. Fatima wetin? Kallon. Oke, dat na yu dadi, ɛ? Na mi dadi. Oke, a go pas dis infɔmeshɔn to di ɔtɔritis dɛn, yɛ? Ɛn dɛn, if ɛnitin, a gɛt yu nɔmba, bikɔs dis na yu dadi nɔmba, na in sɔmbɔdi gi mi. If ɛnitin, a go mek shɔ se dɛn kɔntakt dis nɔmba ya. Oke, sa. Oke, na fɔ bia o, yɛ? Mek wi tek am. Dis na DJ Rasta, yɛ? Oke, sa. Oke, thank you very much. Nɔ tek am, yɛ? Way dɛn fɔ du dat? Rayt. So dis na di sityueshɔn. As yu si di kad ɔlrɛdi, a nɔ no usay da ɔndagrɔn sawnd de kɔmɔt. Nɔto mi akchuali, ɔ nɔto wi de tɔk. A nɔ no akchuali usay i de kɔmɔt. Ɛn yu si di kad ɔlrɛdi. Yɛ, na siriɔs, strɔng, strɔng SLPP pɔsin. Lɛ a put am fɔ una ɔp igen, lɛ una si am. So i akchuali gɛt in mɛmbaship kad frɔm 2018, July 2018. Na in i gɛt in mɛmbaship kad. I dɔn bi SLPP. I dɔn de se we pipul dɛn se dɛn de kɔmɔt fɔ strayk ɔ protɛst, gɔvmɛnt se nɔ, una kɔmɔt. I dɔn de kɔmɔt ɛvri tɛm. I dɔn de kɔmɔt, ɛn i dɔn de se i nɔ miks pat ɔf dis tin. As fa as dɛn kɔnsan, dɛn na dɛn an to mɔt i wan kia bɔt. Naw, ɛn i dɔn vot fɔ dis gɔvmɛnt. I vot fɔ dɛn 2023, July ɔ June 24th. I vot fɔ dɛn. Di onli we dɛn kin pe am, yu si, na dis dɛn kin se, yu gɛt fɔ bi kiaful aw yu sɔpɔt bad pipul. Na lɛk, sɔri o, dis wan, yu no, da tin we kin mek so sɔm pipul dɛn nɔ kin lɛk am, we kin mek so na bush, yu no, we yu chuz fɔ mɛn am. Di de we yu de mistek, i de swala yu. Na in na lɛk dis. Fɔ natin, dɛn dɔn kam fɔs, tɔk to am, i gɛt kɔnfidɛns. Se, a, na mi man dɛn. Nɔto mi dɛn de fɛn, na ɔda pipul dɛn dɛn de fɛn. Di wan we de, yu si, we Gɔd tɔmɛnt dɛn, di wan we de wit dɛn, na in go kɔnvins di sikyɔriti man dɛn bak se nɔ, da de na in, in na APC. So na dis wi kin se, na lɛk dis ɛn di Ɔgɔst 10. Di Ɔgɔst 10, most ɔf di wan dɛn we day, nɔto APC. Na jɔs Sierra Leonean. Da yɔŋ bɔy, a ɔlwez de tɔk dis, da yɔŋ bɔy we bin gɛt da glasis na in veranda, i nɔ de in sɔpɔt ɔf di protɛst. I bin de agens dat. I ivin de chastayz pipul dɛn, tɛl dɛn se lɛ dɛn nɔ skrach dɛn motoka o, lɛ dɛn go pan dɛn idleness. Na ɔp in veranda, Bongo bɔy, i wɛr in glasis, i sidɔm, dɛn shut am frɔm dɔŋ. Nɔto astre o, dɛn tagɛt am ɛn shut am bikɔs i bin ol fon. Yɛri wetin Hungry Lion se, ɛnibɔdi we mek dɛn si am, lɛ i nɔ ritɔn bak o. Na onli ribɛl, na dɛn de du so. Tɛrɔrist, na dɛn de du so. We dɛn ol yu, yu nɔ fɔ tɔk natin. If yu mistek tɔk, dɛn lɛf yusɛf yu kam, dɛn sɛn yu go bak nɛks wan. Na di sityueshɔn dis we wi de fes naw insay di kɔntri. Maada Bio ɛn ɔdas nɔ de du ɛnitin. Dɛn jɔs kul. Maada Bio, as fa as in kɔnsan, i de rɔn afta ɛnibɔdi tek go na in grev. Ɛnibɔdi we wan tray am. So yɛs, i bin kul. Na di onli say dis we yu de lɔs yu yon sitizin dɛn, yu nɔ kia bɔt dɛn. I nɔ mata wetin apin, yu nɔ de se ɛnitin, wan wɔd. Yu de rɔn fɔ go naw fɔ go put mɔt pan ɔda pɔsin tɔk. Yu go jɔs naw de go se, mi na Sikyɔriti Kansul, wan fɔ bring pis na di wɔl. Aw yu de bring pis? Na smɛl wan na yu de kɛr awt. Too sad. Too sad. Yu no, di de we wi, fɔ ɛgzampul, de sidɔm ya ɛn se, dis na di strategy ɛn dis na di protɛst dis we fɔ go. Yu no, bikɔs sɔntɛm dɛn de, yu nɔ nid fɔ se, kɔmɔt na do nɔmɔ. Yu nid fɔ akchuali gi dɛn di jus fɔ lɛ dɛn kɔmɔt na do, inkludin dɛn yon sɛf sɛf pipul dɛn. Di plan, di plan. Bɔt ɔl ɔf dis de ad to di archive. Ɔl ɔf dis de ad to di wok we wi ɔlrɛdi de du. Mɛmba se di 18th of this month, wi de premiere di dɔkyumɛntri ɔn ɔl ɔf dɛn tin dɛn we dɔn apin, inkludin di risɛnt wan. Ɔl ɔf dɛn tin dɛn we de apin, we wi go premiere to una, lɛ una si am, ɛn lɛ una no if una nɔ bin no, ɔ rimaynd una ɔf difrɛn tin dɛn we bin dɔn apin. So, if yu want fɔ sɔpɔt, pliz, pliz, pliz sɔpɔt wi wit whatever yu gɛt fɔ lɛ wi put togɛda di dɔkyumɛntri. Di 18th of this month, na wi de premiere am. Yu kin sɛn whatever yu gɛt to Sista Admin. Ɛn dis wan na Alpha Kamara na in akchuali de wok ɔn dis rayt naw. Ɛn i de put ɔl in ɛfɔt. Wi de biɛn de gi tɛknikal sɔpɔt ɛn ɔda tin dɛn. So yu go ebul fɔ si. Wi go ebul fɔ yuz sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya so, prizɛnt am ɛniwia agens di bad gɔvmɛnt we di plan de ɔn fɔ usay ɛn usay wi gɛt fɔ premiere ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya. So dis na di sityueshɔn. Naw dis man dɔn day, dɔn lɛf in wɛf ɛn pikin dɛn. Na dɛn dɛn de fɛt fɔ gɛt dɛn an to mɔt. Bɔt egen, Angry Lion bin tɛl wi se dɛn de go os to os, ɛn indid, na dat di pikin se, se dɛn de go os to os fɔ se dis na APC. Naw dɛn se lɛ Adebayor kam tek in pikin dɛn. Forgetfully, na Maada Bio yon pikin sɛf sɛf na in dɛn sɛn go nɛks ɔlso. Naw, a si di Deputy Minister of Information, Keke Thomas Sandi, de tɔk se dɛn go mek shɔ se dɛn extradite, yu no, Adebayor, bikɔs dɛn gɛt rileshɔnship wit di Dutch gɔvmɛnt, di Danish gɔvmɛnt, ɔ di gɔvmɛnt na Holland. Yu no, di tu fɔma ministas, Kenema Babu, former Minister of Foreign Affairs, and that of Rado. Yu no, di ɔda lay ɛn got. Dɛn dɔn tɛl wi several times. Wi dɔn si di vidio. Aw dɛn i dɔn tɔk to di king, i dɔn tɔk to dat, dɔn tɔk to dis ɛn dat, di prime minister. Dɛn go extradite. Te naw wi nɔ si am. Ɛn Maada Bio dɔn kam awt ɛn tɛl wi se bikɔs i vɛri difikɔlt fɔ extradite. Us rileshɔnship dan de we yu go go gɛt wit dɛn fɔ mek dɛn extradite sɔmbɔdi we de ɔnda protɛkshɔn, we nɔ de du ɛnitin? I nɔ du ɛnitin. I jɔs stand fɔ di pipul. So, Keke Thomas, a tink se yu jɔs dɔn kam ad to di fɔni layf ɔf Abdulrahman Swaray, aw yu kɔl am? Rado Swaray, ɔ aw yu kɔl am? Mi nɔ sabi. Yu jɔs dɔn kam ad to dat. Ɛn una jɔs de fɔni unasɛf lɛk ɛvri ɔda de. Ɛn una de ad mɔ to di tin dɛn. Mɔ to di prɔblɛm dɛn we de na una plet ɔlrɛdi. Ɛn i gud dat most ɔf una de kam ɛn tɔk bikɔs ɔf wetin wi plan. Wi dɔn si Solomon Jamiu, tɛnki. Wetin una plan, wi dɔn si am. Os to os, pɔynt. Hungry Lion dɔn kam ɛn dɔn tɛl wi di sem tin. Una de go os to os, pɔynt pipul dɛn, kil dɛn, sɛn dɛn nɛks wɔl. Hungry Lion dɔn se if dɛn go na pɔsin in ples, dɛn mit anshɛf, lɛ dɛn sɛn am go nɛks wɔl. Wi dɔn si de apin, ɛ? Wi de si de apin. Interestingly, di polis dɛn jɔs dɔn pul, yu no, update on this particular thing. Di polis dɛn yon update. Lɛ a jɔs si if a kin ebul fɔ gɛt yu di polis dɛn update, yɛ, we dɛn kam ɔp wit. Di polis dɛn yon update we dɛn kam ɔp wit. Lɛ a jɔs mek lɛ yu si am, yɛ, kwikli. Lɛ a jɔs zum am fɔ yu, kwik, kwik, kwik wan. Polis dɛn kam ɔp wit di update se dis na di nɔmba ɔf pipul dɛn we dɛn dɔn arɛst ɔlrɛdi. Dis na di nɔmba ɔf pipul dɛn we de na dɛn ditɛnshɔn. Dis na di nɔmba ɔf pipul dɛn we dɛn se day, ɛn dɛn de invɛstigate. So, lɛ wi nɔ wes tɛm, lɛ wi go kwikli ɛn si ɔ lisin to wetin di polis dɛn se with regards this particular thing, yɛ? Lɛ wi go. So dis na wetin di polis se, na alert frɔm di polis. Yɛ, lɛ a tɔn am ɔp smɔl. So di polis dɛn alert se, update September 11, 2023 protest. A op yu de si am. Oke, a tink a jɔs sidɔm na di blankit de, we mek yu nɔ de si am. Lɛ a push am fayn, so yu ebul fɔ si am. Oke. Gud. Ɔrayt. So dis na di update frɔm di polis. Lɛ yu si am naw. Dɛn se dɛn dɔn arɛst fo na Goderich, dɛn arɛst 16 na Waterloo, dɛn arɛst et na Mountain, yɛ, we na di American Embassy eria. Dɛn dɛn gɛt ripɔt ɔf tu we day, ɛn dɛn de invɛstigate the cause of the death. Wetin, yu no, di polis ɔlwez dɛn gɛt dɛn yon gem, ɛ? Wetin yu de invɛstigate? Us cause of the death? Na shut dɛn shut dɛn. I jɔs tu klia se una dɔn shut dɛn, una dɔn sɛn dɛn go nɛks wɔl. So i jɔs tu klia ɔf ɛvritin we una dɔn du. I klia. Natin nɔ de egen we wi nɔ ɔndastand ɔf wetin de apin. So dis na di tin dɛn we de go ɔn rayt naw. So if a rich to da pɔynt de, lɛ a jɔs tɛl una egen. Yu de si di skrin ɔlrɛdi biɛn mi, Mohamed Kamarainba Mansaray, oke? So according to the judiciary of Sierra Leone, according to judiciary of Sierra Leone, lɛ a jɔs si if a kin gɛt am ɔp fɔ yu. Dɛn se dɛn dɔn rilis Mohamed. Dɛn dɔn akchuali put Mohamed Kamarainba Mansaray on wetin dɛn rifa to as bail. Yɛ, afta lɔng, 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 lɔng tɛm we dɛn dɔn rifyuz ɔl ɔf dɛn tin dɛn de, dɛn se faynali dɛn dɔn put am on bail. Yɛ, so the question is, on us kɔndishɔn? Dɛn nɔmali i day na dɛn an, ɔ wetin? Wi nɔ ebul ɔndastand. Dɛn dɔn ol Mohamed Kamarainba Mansaray frɔm 2000 ɔlmos. Lɛ a jɔs chɛk kwik so a go no ɛgzaktli. So lɛ a jɔs go kwikli. Fɔ na 3 years from the 17th of July we dɛn arɛst am. From the 17th of July we dɛn arɛst am, 2020. Yɛ, 2023. So dɛn kip am fɔ ova 3 years. 3 years dɛn kip am. Dɛn dɔn dɔn wit am. Naw dɛn se dɛn de lɛf am. Wetin dɛn de lɛf am fɔ? Dɛn se dɛn put am on bail. On us kɔndishɔn, us grounds? Dɛn gi am bail fɔs. Dɛn rifyuz fɔ mek i gɛt bail in the name of i nɔ mit in bail kɔndishɔn. Wetin na di bail kɔndishɔn? Dɛn se dɛn aks am fɔ lɛ i gi in paspɔt, in rɛsidɛnt pamit na Amɛrika. I nɔ gi. Dɛn kip am. Bɔt wetin de pɔzul mi, we de tɔmɛnt mi siriɔs wan, as dɛn dɔn se dɛn dɔn put am on bail, di man jɔs dɔn mek in apil. Dɛn nɔ ivin sidɔm on di apil yet. Di apil de pɛndin. dɔn dɛn ɔda fɔ mek dɛn rilis am, lɛ dɛn put am on bail. A nɔ ebul ɔndastand. Dis man, dɛn bin dɔn sɛntɛns am. Akɔdin to dɛn naw, dɛn kɔl am kɔnvikt. Dɛn sɛntɛns am. I de rɔn in jel tam. I jɔs dɔn mek apil. Dɛn nɔ sidɔm fɔ luk at di apil o. Di kɔt ɔda se una gi am bel. A nɔ ɛva si dis apin bifo o. A nɔ ɛva si. So the question is, way dɛn rɔsh fɔ gi am bel? Bɔt ɛniwe, na kwɛstyɔn a aks o, lɛ a nɔ kam put in pwɛl biznɛs. Da man, ɛniaw i bi, i want fɔ lɛ dɛn ol am se fridɔm i swit o, i swit. Bɔt stil a go aks, way dɛn gi am bel we dɛn nɔ ivin luk at in kes? Wi bin dɔn tɔk am se di kes nɔto rial kes. Na jɔs pɔlitikal wich ɔnt. Wi ɔl no se na di rol we Mohammed bin de ple fɔ analayz tin dɛn we dis gɔvmɛnt de du, as wi ɔl no se in na wan ɔf di fɔs pipul dɛn we bigin fɔ analayz di adship na di kɔntri, bigin fɔ analayz aw yuzlɛs dis gɔvmɛnt bi, bigin fɔ analayz ɔda tin dɛn. So naw, dɛn chuz fɔ kip am ɛn sɛt am ɔp. Dɛn kip am. Ilɛkshɔn dɔn dɔn, bikɔs dɛn bin no se if dɛn bin lɛf am bifo ilɛkshɔn, ɛn nɔto in nɔmɔ, ɔda nem dɛn de kam ɔp we dɛn de rilis. Ɔda nem dɛn de kam ɔp. Bɔt sɔntɛm dɛn de nɔ fay lɛ wi bit grɔn. Lɛ dɛn nɔ siz pipul dɛn bel dɛn. Fridɔm swit o, i swit. I swit. I swit. Dɛn ɔda naw fɔ lɛ dɛn lɛf am. Lɛ dɛn gi am bel. Eye. Ɛniwe, a wish una wɛl. A wish una wɛl. A rili wish una wɛl. Dis na di sityueshɔn rayt naw we wi de fes wit na di kɔntri. Bɔt as ɔl dis de bi, i nɔ tap de o. I nɔ tap de atɔl. Wi si wan man we dɛn kɔl Kadiru. Kadiru na di man dis we bin go mit wit Appa, we mek Appa de ɛkspoz rɔbish, rɔbish wan. We mek Appa fɔ bega bega de ɛkspoz dɛnsɛf pɔblikli. So wetin apin? Kadiru na bin wan ɔf di kampen manija fɔ Maada Bio. We dis tin de go ɔn, Kadiru insɛf bin de na di strit ɔf Fritɔŋ, de du in yon gem. So wi fɛn ɔt se at sɔm pɔynt, i instrɔkt sɔm polisman dɛn fɔ du wetin i want dɛn fɔ du. Bɔt amɔng dɛn, sɔm rifyuz fɔ du dat. Dɛn rifyuz. Dɛn rifyuz fɔ du dat. So wetin apin? Bikɔs dɛn rifyuz fɔ du dat, dɛn tek akshɔn agens di polisman dɛn. So dis na wan ɔf di polisman dɛn we dɛn tek akshɔn agens. Krɛdit to Sierra Loaded. Yɛ, luk at dis tin. Dɛn se protɛst. Northwest Regional Commander placed on indefinite leave. Wetin na di rizin we mek dɛn sɛn am on indefinite leave? Na di tin dat de naw we a want fɔ lɛ wi kam wach. Dɛn se the Salone Police Force has taken the decision to send Assistant Inspector General Mr. Francis M. Toa, the Northwest Regional Commander, on an indefinite leave. Why? This action follow allegation that AIG Toa or Tawa allowed protesters in Port Loko to demonstrate on Monday, September 11th, under the protection of police forces. So in other words, bikɔs dis man disayd fɔ protɛkt protɛsta dɛn we de protɛst na Port Loko, dɛn se nɔ, i fɔ dɔn du wetin Angry Lion se, fɔ sɛn dɛn go nɛks wɔl instɛd ɔf i protɛkt dɛn. So dɛn sɛn am on indefinite leave, we min se dɛn dɔn sɛn am liv. Wɛda i de kam bak ɔ nɔt, wi nɔ ivin no. Dɛn se in a transfer order issued promptly, AIG Tawa's leave was enacted with immediate effect. In other words, dɛn gi am dayrɛkt, stret, stret, stret. I fɔ go on leave, dɛn dɛn dɔn riples am instant, yɛ? Dɛn se report from Port Loko indicate that protesters took to the street on the aforementioned date, with security forces visibly present alongside them. The presence of the police was intended to maintain order and prevent any potential escalations or disturbances during the demonstration. Dis na di nɔmal we aw polis ɔfisa dɛn de biev ɛvriwia na di wɔl. Usay protɛst de bi, dɛn de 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 fɔ mek shɔ se dɛn protɛkt di wan dɛn we de protɛst, lɛ dɛn nɔ du tin dɛn we go kriet prɔblɛm. Dɛn de de fɔ mek shɔ se dɛn nɔ distrɔy pɔblik prɔpati. Dɛn de de fɔ mek shɔ se dɛn nɔ distɔb ɔda pipul dɛn. So dɛn de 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 gayd dɛn di we aw dɛn want fɔ go. Ɛni profɛshɔnal we. But in the case of this one, bikɔs i du dat, wetin dɛn ɛnd ɔp fɔ du? Dɛn ɛnd ɔp fɔ sak am. Na di wɔd a go yuz. Dɛn sak am, riples am instantly. Instantly, dɛn riples am wit ɔda pɔsin. Instantly. Dis na ɛgzaktli wetin di Inspector General of Police du to dis Assistant Inspector General of Police fɔ Northwest fɔseka di protɛst yɛstade. Yu gɛt di jok? Faya Sello. IG Faya Sello. The man with the big head. Polis at. So dis na ɛgzaktli wetin de go ɔn rayt naw insay di kɔntri. So wi jɔs chuz fɔ mek lɛ yu ɔndastand ɛgzaktli wetin de go ɔn tide, ɛn lɛ yusɛf sɛf no wetin ɛn wetin apin yɛstade. Wi want fɔ se sɔri, yu no, bikɔs wi nɔ kam yɛstade. And the truth of the matter is, di bɔdi nɔ wɛl. Ɛn bay rayt, a nɔ ivin nid fɔ tɔk lawd lɛk aw a de tɔk so. I de agens mɛdikal, yu no, advays. Bɔt a jɔs gɛt fɔ tray fɔ du am smɔl bit, smɔl bit nɔmɔ ɛn go bak, go rɛst smɔl. So na bin di rizin dis we mek yɛstade wi avɔyd una totali. Bɔt i ɔnfɔchunɛt dat na yɛstade i apin. So dis na di letɛst ɔpdet with regards wetin apin yɛstade, with regards all of the things dɛn we de go ɔn insay di kɔntri. As it is, Maada Bio dɔn lɛf naw fɔ go ɛn mit wit di ICC prɔsikyutɔ, ɛn sem we so fɔ di United Nations General Assembly. Yu no, so i dɔn go tide, i dɔn rich naw ɔlrɛdi. So dis na di prɛzɛnt sityueshɔn. Dis na di program We Yard on YouTube and on Facebook. A de tek a shɔt brek, and after which a want fɔ kam aks yu fɔ sɔntin. Ɛn dis wan vɛri mɔch impɔtant. So wi de kam bak jɔs naw. Now, again, I repeat this. The economy of this country nɔ de usay Prɛsidɛnt Bio want am. I gɛt chalɛnjis. I gɛt prɔblɛm. On a scale of 1 to 10, wetin go bi di retin we yu go gi am ɔn aw una dɔn pafɔm so? 10 being the highest. 10 being the highest. About 4. 4 over 10. Yɛs. Na una dɔn du. Yɛs. Oke, I mean, that is failure. Yɛs, wi dɔn fel. Na di ikɔnɔmi. Yɛs. Dɛn felele. Dɛn felele. Yo, Bola wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Yo, Bola wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele. Yo, una lɛ wi pul dɛn kɔmɔt o. Dɛn felele. Ampa masilala mengange o. Dɛn felele. Afuma minu matenu tuma taura nu etutu ange. Dɛn felele. Wi dɔn sing dɛn kɔs sote wi taya. Ɔrayt, di program we yu stil de wach na We Yard on YouTube and on Facebook. So wi akchuali diskɔs ishu dɛn we gɛt fɔ du wit di kɔntri divɛlɔpmɛnt. So pliz, di dɔkyumɛntri stil de in progrɛs. Nɔ fɔgɛt fɔ sɔpɔt wi wit whatever yu gɛt. Oke, so tide ɛn tumara, wi want fɔ si sɔntin. Tide, na mi de in chaj ɔf di Facebook. Tumara, na Bai Bureh de de in chaj ɔf di Facebook. Lɛ a tɛl una wetin wi de afta naw. Wi want fɔ si aw mɔch lɔv yu de sho to wi. Yu we de na Facebook, yu we de na YouTube, na mi de in chaj tide ɔf di YouTube ɛn di Facebook chanɛl. We min se mi ɛn Bai Bureh gɛt wan in, wan awt fɔ mek shɔ se di chanɛl actually gro to usay i sɔpoz fɔ gro. Tide na mi. As wi de tɔk so rayt naw, di chanɛl on YouTube gɛt 87,000. Watch to the extreme, down to the extreme, up, yu de si 87497. We min se 87,494. Oke. So mɛmba se wi gɛt a chalenj, se wi fɔ rich 100,000 by October. We na few more days to October. Way wi de go fɔ di 100,000? Bikɔs wi go bi di fɔs fɔ opin di do ɛn brok di glas silin fɔ content creators dɛn insay wi yad. Wans wi gɛt da wan de ɛn mɔ, wi go actually bi se wi de gɛt di fɔs silva plet frɔm YouTube we de rich to wi kɔntri, Sierra Leone, fɔ di fɔs tɛm. Ɛn ɔda pipul dɛn go bigin fɔ bɛnifit bikɔs da tɛm de, sɔm ɔf di tin dɛn we de, we na bɛnifit we ɔda kɔntri dɛn de gɛt, wi kɔntri content creators dɛn de bak de bigin gɛt am. So by October, according to dɛm, if wi nɔ ebul fɔ rich da wan de, dɛn de gi wi det we biɛn, we min se dɛn rivas wi bak smɔl bit. So naw, lɛ wi luk at dis. Wi gɛt dis nɔmba. On Facebook rayt naw, a gɛt 1,500 we de wach wi. On YouTube rayt naw, a gɛt 1,794 we de wach wi. Togɛda, put togɛda, i min se a gɛt 3,295 pipul we de wach. So luk dis tin. A de tek rɛkɔd ɔf dis nɔmba rayt naw. Oke, a dɔn tek rɛkɔd ɔf am. Wi want fɔ si, bifo dis program de dɔn, mi alon fɔ dɔn transfɔm dis nɔmba to 90,000. A fɔ dɔn actually chenj am to 90,000. So i min wi gɛt 3,000 mɔ fɔ lɛ i go to 90,000. Dɛn wi si ɔmɔs Bai Bureh de du tumara. So wi gɛt di nɔmba tide. Lɛ wi si. A dɔn ad wan. A want fɔ si ɔmɔs a de ad tide. Sho wi lɔv ɛn mek lɛ wi gɛt. Yu we de na Facebook, kam ova to YouTube. Yɛ? Kam ova to YouTube ɛn sɔbskrayb to wi chanɛl. Sɔbskrayb to wi chanɛl. Lɛ wi rich da 100,000 de by the end of this month, bifo wi ivin de go insay October. So, if yu de aprishiet di infɔmeshɔn dɛn we wi de gi, naw luk am on twofold. Fɔ sho wi se yu de aprishiet di infɔmeshɔn wi de gi, na wan rizin we mek yu de sɔbskrayb. Tu, fɔ sho wi se ivin if yu nɔ lɛk wi, bɔt yu want fɔ lɛ ɔda content creator dɛn bi pat ɔf wetin dɛn kɔl monetization. Bikɔs a will tell you, if ɛnibɔdi de insay wi kɔntri rayt naw we de ɛnjɔy frɔm dis monetization, i bi se i gɛt sɔmbɔdi we dɔn opin chanɛl fɔ am or somewhere else. Wi na wi kɔntri, Bonny Kaley wan nɔ gɛt ɛni bɛnifit. Bɔt if wi brok da silin de, wi go ebul bi ambasadɔ fɔ wi yon brɔda ɛn sista dɛn. A de si, a de wach sɔm kɔmɛdi dɛn, Salone content creators dɛn. Dɛn de du extremely well. Bɔt natin nɔ de we dɛn de bɛnifit. So wi dɔn tek di lid fɔ brok da baria de ɛn kɔl YouTube in atɛnshɔn se wisɛf kin du am bɛtɛ. Nigeria nɔ fɔ tɔk, wɔpɔtɔ. Ghana nɔ fɔ tɔk, Liberia, Guinea, dɛn ɔl de bɛnifit, bɔt wi nɔ gɛt ɛni bɛnifit. So una mek lɛ wi bi di ambasadɔ. If yu de na YouTube, na Facebook rayt naw wit 103,000, una plis kam ova to YouTube. Yu we de na Facebook, kam ova to YouTube, di sem nem Wi Yard, ɛn jɔs kam sho wi lɔv. Prɛs di subscribe button and turn on the notification bell with the word all. Thank you very much. Wi jɔs de si aw bɛst yu de sho mi lɔv bifo a ɛnd di program tide. Mɛmba o, a fil mɔnin yɛstade as a ledɔm na say we a nɔ sɔpoz fɔ ledɔm, de ɔbzav wetin de apin bikɔs a nɔ ebul fɔ gi una. Bɔt ivin we a ledɔm na di say we very much na ɔspitul bed, lɛ a put am da we de, lɛ i bi klia. A stil bin de tray fɔ gi una smɔl smɔl update, ɔldo mi fes nɔ sho. Ɛn tide, a nɔ sɔpoz fɔ tɔk dis lawd, a de kam stil tɔk fɔ pas infɔmeshɔn. So if mi de kam fɔ sho una di lɔv, unasɛf sho mi lɔv. Wi gɛt 15 rayt naw. Yɛ, a stil gɛt rɛkɔd ɔf di las nɔmba we a screenshot. Yɛ, ɔ we a snap. Di las nɔmba we a snap, lɛ a jɔs go tru am. Na 498. So pliz, una we de na YouTube, Facebook, una kam ova kwik kwik wan. Lɛ una kam sho wi lɔv. Kam ɛn sho wi lɔv. Pliz, una kam ɛn sho wi lɔv. Sho wi se yu de aprishiet di tin we wi de du. If nɔt fɔ dis patikyula infɔmeshɔn, bɔt sho wi se yu as wɛl want fɔ si se tins go ɔn aw i sɔpoz fɔ bi. So if dat na di kes, kam ova ɛn sho wi sɔm lɔv. Sho wi lɔv, sho wi lɔv. Pliz kam ɛn sho wi lɔv. Wi stil ya de wet fɔ si wetin di transfɔmeshɔn go tan lɛk. Di transfɔmeshɔn fɔ lɛ wi muv dis nɔmba naw, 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 fɔ lɛ i go 90,000. Naw, naw, naw. Wetin na di transfɔmeshɔn we una go gi to wi? Sho wi se yu rili lɔv wi. Tumara na Baybure, wi want fɔ si ɔmɔs wi de kriet. So i dɔn tan lɛk fɔ se naw, dis wan, mi ɛn Baybure, wi fɔ ol ɔn pan dis. Tumara, a de mek shɔ se mi nɔ de sidɔm ya. Lɛ wi si ɔmɔs insɛf de jɛnaret. Lɛ wi si, yɛ. So dis yu stil de wach Riyadh on YouTube and on Facebook. Facebook, una kam ova, pliz. Una kam ova ɛn kam sɔpɔt wi, pliz. Pliz, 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 una kam ova ɛn kam sɔpɔt wi. So as wi de wet fɔ ɔl dat de fɔ apin, lɛ wi bigin fɔ gɛt a tek ɔn wetin. Interestingly, a lɔt ɔf vidio dɛn de we wi nɔ go sho yu, lɛk vidio dɛn we akchuali gɛt sɔm grafiks, wi nɔ go sho yu atɔl bikɔs community guidelines. Bay di tɛm wi go de tray fɔ se, nɔ, na dis, na dis, na dis, i go dɔn wes tɛm di vidio. Sɔntɛm dɛn go gi am age restriction we go mek se i nɔ go rich di nɔmba ɔf pipul we i de rich. So wi nɔ go sho una di tin dɛn, bɔt most ɔf una dɔn si am. Wi jɔs tray fɔ ɔpdet una ɔn tin dɛn naw we de apin. So fɔ naw, di layn dɔn opin. Lɛ a jɔs si. Yɛs, di layn dɔn opin. Yu kin kɔl ɛn ad yu vɔys to di program ɛn tɛl wi wetin yu tink bɔt ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Bɔt nɔtwistandin, nɔ fɔgɛt se wi stil de wet fɔ rich dis nɔmba we na fɔ rich 90,000 as a tagɛt tide. 90,000. So ɔmɔs lɔv yu kin sho mi fɔ we misɛf de sho yu lɔv fɔ kam ɛn sidɔm ya? Sho wi sɔm lɔv. Ɛn at di sem tɛm, yu we kin sɔpɔt wi, nɔ fɔgɛt fɔ sɔpɔt as Alpha de put togɛda dis patikyula, yu no, dɔkyumɛntri. Egen, nɔ fɔgɛt fɔ layk di program. Nɔ fɔgɛt fɔ shia. Ɛn yu kin as wɛl bi ambasada fɔ wi, tɛl pipul dɛn way dɛn nid fɔ sɔbskrayb to dis chanɛl, yɛ? So di layn opin. Yu kin kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program ɛn tɛl wi wetin yu tink. Lɛ wi go ɔn di layn ɛn tek di fɔs kɔla. Ɛlo? Ɛlo, Sengbe, how are you? Tɛl Gɔd tɛnki, sa. Yusɛf o? A de manej o, a tɛl Gɔd tɛnki. So how is your health now? Wɛl, yɛs, wi de tray, bɔt tɛl Gɔd tɛnki. I nɔ stil oke. Wi de tray nɔmɔ. Oke, oke. A wish yu fast recovery. Amen, amen. Ɔrayt, let's go. Dis kwɛstyɔn i de go Sengbe. Solomon Jamiru, a tink i go boro sɔm chenj dɛn to Abubakar. I pɔsibul. Yɛ, oke, a si dat. Ɛn yu bin go brok Solomon Jamiru pikin in yunifɔm we i nɔ gri drayv lɛ pikin go skul Mɔnde yɛstade? In uman nɔ bin tɛl wi kwik se di yunifɔm dɛn nɔ de in ples. Oke. Bɔt i fɔgɛt bɔt wan lay, bikɔs mi a luk am fɔ se dat na lay. I fɔgɛt bɔt wan lay we da man de lay, we i fɔgɛt fɔ tɔk bɔt. We i bin se i jɔp wan mami we na 75 ia, we i aks di mami wetin mami want. Di mami want, i se mami want onli lɛ i go wok, i kam na os pisfuli ɛvri de. 75 mami, di mami de wok na dat kɔntri de. A nɔ kech am. 75. A nɔ kech am. Nɔ, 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 nɔ. Nɔ, dis man ya, dis man ya na disgres sɛf. We dis man ivin fɛn dis tin ya? Way? Nɔ. Nɔ. I rest my case. Thank you very much. Ɔrayt. Fast recovery, oke? Oke. Ɔrayt, di layn opin. Yu kin kɔl ɛn bi pat ɔf di program. 1 minit, 30 sɛkɔns pa kɔl. Lɛ wi go ɔn di layn. Wɛlkɔm to di sho. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Washington. Wi ya, una kushɛ. Yɛs, o. Mi yon kɔnsan na bɔt da Mista Kallon we dɛn kil in pikin. Oke, the guy did a very good job, bɔt fɔ aks di pikin in nem ɛn udat di pikin bi, yu no, i go tumɔs. I nɔ fɔ bin apin so. I nɔ fɔ bin rich da say de. Bikɔs rayt naw, da pikin de in layf go de in jeopardy. Nɔ, nɔ, i nɔ de in jeopardy. Yu no way? Yɛ, way? Bikɔs na SLPP. Nɔ, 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 nɔ. A tɛl yu sɔntin. Na mistek dɛn mistek. Dɛn mistek fɔ kil am. Natin nɔ kɔmɔt biɛn dat, trɔs mi. In fact, dɛn de go fɛn am naw ɛn tray fɔ du sɔntin fɔ am. Oke, bikɔs na mi kɔnsan dat. Yɛ, fɔgɛt bɔt da nem. Di tɛm fɔ Pademba Road kes, mɛmba da gay we kam tɔk in fɔs stori, leta dɛn mek i kam chenj. Fɔgɛt bɔt da nem. Da gay de, in yon kes bin difrɛn. Las wan ɔf dɛn gay. In di ɔda tɛm bak, i kam bak, i se, i kam blas fɔ Napoleon, wan ɔf di sɔpɔta. Natin nɔ kɔmɔt biɛn da nem, natin egen. Oke, wi op so. Ɛn na mi yon kɔnsan ɛniwe. Bɔt jɔs rilaks, ya, no worry. Thank you, guys. Thank you. All right, we'll go on the line again and take another call. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Yɛs, dis na Joe, ɛn a de kɔl frɔm di US, Northern Virginia. Go ahead, sir. Yes, sir. Yes, I just want to make a little note here about the situation we de na Sierra Leone right now. Go ahead. A tink se wi as Sierra Leoneans, it's about time wi stɔp fɔ bi cowards. Bikɔs, as wi ɔlrɛdi no, di prɛzɛnt lida we wi gɛt na Salon, we na Maada Bio, in ol regime na brutal pipul dɛm. And things can only get worse. Wetin wi dɔn si frɔm tɛm to tɛm, wetin dɛn pipul ya so de du, dɛn nɔ kia fɔ human lives. Dɛn nɔ kia fɔ Sierra Leoneans dɛm. Ɛn if wi jɔs sidɔm, wi fol wi an dɛm, it can only get worse. So wi nid fɔ tek radical actions dɛm. Pipul dɛm nid fɔ stat fɔ du sɔntin agens dis gay. Dis gay, if Sierra Leoneans dɛm sidɔm as dɔmi, dis man de shed blɔd in the streets of Sierra Leone. Ɛn if dis de go ɔn, wi nɔ tek no akshɔn, it can only get worse. Dis gay de kam fɔ a third term, i de kam fɔ sidɔm ɔnda fɔɛva bikɔs i no se as soon as he step out of power, they will get him. He knows this. That's why he's sending his thugs on the streets of Freetown, killing people all over Sierra Leone. 5 more seconds. Yes. So I just want for everybody know we need to stand up as Sierra Leoneans and fight against Maada Bio. All right. Maada Bio is the evil of Sierra Leone. We can't let him be. Thank you very much. Okay. We go on the line again and take another call. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Hello? Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn di program. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? My name is Usman. I call from Italy. Go ahead, Usman. Yɛ, so, se mi bi Bible. Hello? Yɛs, wi de lisin yu, sa. Oke, o. Wi rili de sɔfa, wi rili de sɔfa wi kɔntri. Di we wi de si tin dɛn de go na Salon, wi nɔ rili api ova dat. Bɔt a jɔs wan aks a kwɛstyɔn fɔ dis Adebayor ishu. Wetin na di kwɛstyɔn? Adebayor ishu, a wan jɔs aks. Wetin na di prɔblɛm we yu kin jɔs insay pipul dɛn fɔ se dɛn kɔmɔt na do, i nɔ wan de kam na Salon fɔ kam protɛst. So way yu kin tɛl pipul lɛ dɛn kɔmɔt, lɛ dɛn kɔmɔt na Salon nɔmɔ? Oke, si wetin apin. Yu aks mi kwɛstyɔn? Yɛs, sa. Oke. Wetin na di fɔs wɔd we yu tɔk? Se una rili de sɔfa? Yu se pipul rili de sɔfa? Yɛ. Pipul dɛn, yɛ, wi rili si pipul dɛn de sɔfa na Salon. Wetin yu min dɛn de sɔfa? Bɔt wetin de go ɔn rayt naw? Lɛk wetin so? Bɔt wetin de go ɔn? Lɛk ivin di fud ɛn stɔf ɛn di prays kɔntrol nɔ ivin in. So yu dɔn jɔs gi mi di ansa ɔf way di protɛst kin. Nɔ, bɔt, wɛl, a si dat de, bɔt wetin wi fɔ dɔn du trade, na wi lɛf nɔ dɔn. Dat na wetin wi fɔ dɔn du trade. Wetin yu min trade? Yu gɛt 10 mɔ sɛkɔns. If, lɛk, pan di bɔks naw, pan di bɔks, bɔt wi fel fɔ dat. Yu shɔ se dɛn fel fɔ du am na di bɔks? Yu nɔ no di sityueshɔn with regards to ilɛkshɔn? E, papi, wi nɔ de, bɔt wi si wetin de go ɔn. Nɔ, wetin a min, yu nɔ no wetin na di awtkɔm ɔf di ilɛkshɔn? Dɛn se dat Maada Bio win, na so dɛn tɛl wi. We dɛn se Maada Bio win, wetin di big neshɔn dɛn we ɔbzav di ilɛkshɔn se? Dɛn se natin, bɔt wetin fɔ du rayt naw? Di man dɔn gɛt, i dɔn sidɔm na di staf naw. All right, thank you very much. Oke. All right, wi go to another call again. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Kɔla, yu de layv na di platfɔm. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm di UK, bɔt a de wach na di program. Oke, so ridyus di volyum ɔf di sɛt we yu de wach wi frɔm, ɔ myut am, ɛn dɛn yu tɔk to wi. If nɔt dat, yu go de lisin to yu vɔys ɛn dɛn yu go de dile. Oke. Jɔs myut am kwikli, ɛn dɛn yu gɛt 1 minit 30 sɛkɔns. Go ahead. Oke. So, a de kɔl frɔm di UK. Oke. Ɛn mi na frɔm di wi yad. Oke. Ɛn wetin mi de tray fɔ se is, yɛ, wi pipul dɛn dɔn kɔmɔt bikɔs dɛn de tray fɔ protɛst fɔ dɛn rayt. Bɔt di gɔvmɛnt de, yu no, de yuz fɔs ɔn di sitizin dɛn, which is not right. Ɛn dɛn rili, rili, rili de go ad ɔn di sivilian. Dis i rili, rili bad fɔ wi kɔntri. I nɔ de go ɛniwe. Bɔt wi de pre se Gɔd go intavin bikɔs i rili, rili bad. Di pipul dɛn de kam awt fɔ dɛn rayt, fɔ protɛst. Dɛn nɔ gɛt no wɛpɔn, no am. Bɔt dɛn jɔs de go kil dɛn senselessly. I rili, rili bad fɔ wi kɔntri, to be honest. Ɛn dat nɔ de kɛr wi go ɛniwe. All right. Ɛniwe. Lɛ Gɔd mek dɛn ɔl sol rɛst in pis. Ɛn Gɔd go fɛt fɔ wi. Wan de, wan de, dis gɔvmɛnt ya, i go si wetin i want. Thank you very much. Gɔd in pawa. Thank you so much. Yeah. Una de rili du wɛl. Lɛ Gɔd blɛs una. God bless we all. Thank you. Yeah. All right, so wi stil gɛt di chalenj de go ɔn. A fɛn ɔt se i dɔn stɔk rayt naw. I bin de go, bɔt i dɔn stif. So wi stil ɛnkɔrej yu we de wach rayt naw. If yu de wach wi ɔn Facebook, we wi gɛt 1,000, oke, wi gɛt 943 rayt naw. Ɛn dɛn ɔn YouTube, wi gɛt 1,680. If yu nɔ sɔbskrayb yet to YouTube chanɛl, plis kɔnsida fɔ sɔbskrayb to wi chanɛl kwikli ɛn tɔn ɔn notifikeshɔn. Wi gɛt 87,549. Wi want fɔ si aw bɛst wi kin transfɔm dis patikyula tin to 90,000, dis nɛt. So yu we de na Facebook, plis kam ova to YouTube ɛn sɔbskrayb kwikli ɛn go bak if yu want. Ɛn yu we de na YouTube, yu nɔ sɔbskrayb yet, don't worry, jɔs sɔbskrayb. Nɔbɔdi nɔ de no dat sɔbskrayb. Sɔbskrayb bikɔs YouTube gɛt prayvesi. Ɛn yu kin layk, nɔbɔdi nɔ de no dat layk. Di onli tin, if yu kɔmɛnt, pɔsin go no se yu dɔn kɔmɛnt. So layk ɛn sɔbskrayb, oke? Thank you very much. Wi gɛt 87,547. Lɛ wi go ɔn di layn, ɛn whilst wi de ɔbzav aw di nɔmba de go, plis, una sɔbskrayb to di chanɛl. Fɔ lɛ wi rich 100,000 by next month. So wi go ɔn di layn egen, tek ɔnɔda kɔl. Welcome to the show. Oya, Ontaro. Hello. Yɛs, Mama, aw yu du, ma? A tɛl Gɔd tɛnki, Papa, kusha, kusha, o, una tek it. Yɛs, Mama. You know, my call today purposely is fɔ una, fɔ di prea dɛn we una bin lɛ wi ɔl du bifo di ilɛkshɔns. Mɛmba da fast we una ɔl bin se fast. Yu no, prea nɔ de ɛva lɛ pɔsin dɔŋ. Dɛn pipul ya, ɔl di yuki we dɛn du bay dis ilɛkshɔns, na in wi bin pre Gɔd fɔ. Se na dɛn nɔ gɛt pis. Una si aw Gɔd wɔndaful. Dɛn di so-called man we dɛn chuz as di electoral commissioner, di data we i pul, ɛvritin mɛs ɔp. Na dɛn mek am, na dɛn fɔmyulet am. Bɔt na in dɔn gɛt kwɛstyɔn mak so egen. So imajin if nɔto prea bin de biɛn wi. Wetin Maada Bio du na wi kɔntri, i nɔ go ɛva gɛt pis na in layf. Naw, i jɔs dɔn ad mɔ. I dɔn sak da man na Port Loko bikɔs i rifyuz fɔ kil pipul dɛn. That's all. If i fɔ dɔn kil pipul dɛn yɛstade, dis mɔnin i fɔ dɔn gɛt am promoshɔn. This is the second time we dɛn sak pɔsin we de du di rayt tin. Da man we bin tɔk fɔ LG se di lɔ nɔ se fɔ kɔt ya, di nɛks momɛnt, di nɛks mɔnin, na in dɛn sɛn am go wherever it is. So wi dɔn si naw se na prɔpaganda gɔvmɛnt naw wi dɔn sidɔm pan wit dat ɛn et. Maada Bio nɔ go si pis. I go bi the most disgraced prɛsidɛnt ɛva. All right, 10 more seconds. So na dat na a kɔl fɔ. Thank you very much. Ɔl wetin i du na rɔng tin. Bɔt dis we i dɔn du am, Gɔd go pe am bay Gɔd in pawa. Kis dat little woman for me. Thank you, Mama. Wait for me. Yeah. Take care. All right, according to Sista Admin, i se wi gɛt 398 nyu famili mɛmba dɛn we nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl. Please, una jɔyn di tim, guys. Fɔ lɛ una subscribe to this channel. Thank you very much, family. All right, so i de tɔk bɔt di wan dɛn we de na YouTube rayt naw, we na 398. So please, una we jɔs dɔn kam, we na fɔ di fɔs tɛm dis, una please kɔnsida fɔ actually subscribe to the channel. And on Facebook, wi gɛt nyu pipul dɛn. So please, wi de ɛnkɔrej una stil fɔ kam ova to YouTube and actually subscribe now to wi, please. Thank you. Wi gɛt 87,556. It's moving. Thank you very much to ɔl di wan dɛn we dɔn sɔbskrayb, di letɛst famili mɛmba dɛn. Bɔt wi gɛt mɔ we nɔ sɔbskrayb yet from YouTube, particularly 398, and from Facebook as well. So please, please, please consider fɔ sɔbskrayb bifo wi de ɛnd. Wi de tek fayv mɔ, so misɛf go go ɛn rɛst. All right, wi go on the line again. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Sa? Aw yu de du, sa? Praise God, sa. Yusɛf, sa? Yu no, Sengbe, Sierra Leoneans dɛn gɛt fɔ tek not ɔf sɔm wɔd dɛn we kɔla dɛn de mek, especially about wetin fɔ du wit Maada Bio. Maada Bio, Sierra Leoneans dɛn fɔ gɛt rid ɔf am. Rayt naw, wetin a ɔndastand, wetin Maada Bio wan du, i jɔs sawnd lɛk wetin dis in presidential guard de tɔk. Dɛn gɛt a plan fɔ wayp awt di rɛst ɔf di APC. Dɛn min dis, dɛn min am. So if Sierra Leone nɔ akt naw, Sierra Leoneans dɛn nɔ akt, dɛn jɔs de blem Adebayor, lɛk dis ɔda kɔla we kɔl se way Adebayor nɔ de go Salon, which is so foolish. Wi de du wi yon dɛn na Yurop. Wetin na di tin we Adebayor fɔ go de fɔ? If wetin i de du, i pas we di pipul Yeah, reduce the volume of the set na we yu de wach mi frɔm, please. Yeah. Wetin Adebayor de du ya ɛn di rɛst ɔf wi, i pas wetin Sierra Leonean dɛn de du ya naw. So if Sierra Leonean dɛn sidɔm, dɛn nɔ akt, na disasta. Maada Bio, i wan go on a rampage rayt naw. Jɔs lɛk wetin dis in bodyguard biznɛs de tɔk. If Sierra Leoneans dɛn careless, including di APC mɛmba dɛn, i go bi a big prɔblɛm na Salon. Da man nɔ gɛt natin fɔ lɔs. I dɔn ɔlrɛdi kɔz tumɔs havoc, tumɔs prɔblɛm. Na a loose dog. Okay. Okay. 5 more seconds. Yeah. Thank you very much. Okay, man. All right, wi go on the line. Afta dis, wi de tek tri mɔ. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt only 30 seconds. Mi nem na Irvin, a de kɔl frɔm Kenema. Okay, Irvin. Go ahead. Yeah, thank you. Di protɛst na wan, aw fɔ protɛst na di ɔda tin. Ɔlsay na di wɔl, pipul kin protɛst. Yɛs, bɔt yu gɛt fɔ protɛst in a way dat we bi se, in a respectable manner. Wan tin wetin de pwɛl di protɛst na dat di planning of the protest, na wan. Bikɔs yu nɔ go de plan se dis Adebayor tin dɛn de yuz, Adebayor in bɔys, Adebayor de pwɛl di ol biznɛs. Yu si, we yu de protɛst, nɔ plan se yu de kam kil polisman. Mi nɔ bi mi, a nɔ gɛt gɔn na mi an. A si protɛsta dɛn de kam. Di wetin dɔn apin, dɔn de lan. Yu no, wi dɔn kɔmɔt frɔm wa. So if pɔsin de kam de tɔk dɛn de, we yu si polisman kil am, du dis, du dat, si pɔsin de pas. Mebi da pɔsin nɔ kɔnsan bɔt di protɛst. I de go abawt in biznɛs, i gɛt in bayk, una ol di bayk, bɔn am, dɛn tin dɔn, i de kriet prɔblɛm. Ɛn if wi go bak egen to wa, wi ɔl gɛt fɔ fil di pinch. So if ever there is a protest, dɛn go tek protɛst. Sitizin gɛt rayt fɔ tek protɛst, yɛs, fɔ tek on the street. Bɔt yu gɛt fɔ gɛt di klas frɔm polis. Bɔt if Adebayor lɛf yanda, i sɛn mɛsej, kil dis, put polisman insay bifo yu du dis, du dat, i de pwɛl di ol sho. I de pwɛl di ol biznɛs. Lɛ wi du am in a way dat we bi se i go fayn. Yɛs. Ivin if yu bi pat ɔf di SLPP, yu de strɔgul, yu de sɔfa. Dat nɔ min min se i nɔ go sɛn in vɔys to di prɛsidɛnt se yɛs, tins de go rɔng. Tins de go rɔng. Bɔt dis Adebayo tin we dɛn de yuz, i de rili pwɛl di ol biznɛs. Adebayo, di wɔd Adebayo, pɔsin we dat wɔd Adebayo, i de se na bad tin dis. So it is very wrong. Di protɛst we gɔvmɛnt nɔ gri ɔn naw, nɔ du am. Thank you very much. We go to another caller. Two more calls. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Caller, yu de layv on the platform. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, mi na Yardman. A de kɔl frɔm di Yard. All right, welcome. Bɔt dis we de apin so, yu si dis brɔda we se i gɛt pawa na Salone. I gɛt fɔ day, i gɛt fɔ day pas aw King day. Biliv mi we a tɛl yu. Tide di 12. Ɔl dis atrɔsiti we de kɔz na Salone, i yon gɛt fɔ wɔs pas King. I nɔ de go insay Charles Taylor dis sɛf, bɔt i gɛt fɔ wɔs pas King. I nɔ wan de win pawa na Salone. I nɔ wan de win pawa na Salone. Bɔt dis we i de du so, da fast ɛvritin kɔm to di, Gɔd go mɔs ansa wi. Gɔd go protɛkt wi kɔntri. Gɔd go pul am. Ɛn aw Gɔd de pul am, i de pul am lɛk pipul kip na Liberia. Na dat wan a gɛt fɔ gi. Thank you very much. Okay, two more calls. Welcome to the show. Hello? Welcome. Reduce the volume of your set there. Oke, oke, na dat naw. A de kɔl frɔm Asia. Go ahead. Fɔ mi, na simpul kɔntribyushɔn we mi wan mek. Mute the volume of the set we yu de wach mi frɔm. Oke, a dɔn put ɔf sɛf. Thank you. Go ahead. Yɛs, concerning this demonstration, a wan jɔs tro layt ɔn smɔl. Go ahead. Bikɔs wan tin we mi biliv se nɔ bɛnifit wi na da kɔntri de, na ɛdyukeshɔn. Ɛdyukeshɔn nɔ ɛva bɛnifit da wi neshɔn de, bikɔs most ɔf dɛn tin ya we de apin so, nɔto se na pipul dɛn we nɔ go skul o. Dɛn dɔn de klem dɛnsɛf se dɛn na dɔktɔ, dɛn na dis, ɔlkayn digri. Bɔt if protɛst apin wan, tu, tri, una de yuz vayolɛns. Una go skul, una no se dis tin nɔ de wok dis we. Way una nɔ go yuz ɔda mins? If dɛn dɔn tray ɛni ɔda mins we pisful, dɛn dɛn kayn tin ya, pipul dɛn dɛmɔnstret, lɛ dɛn go. Wans nɔbɔdi nɔ natin, dɛn nɔ distrɔy pɔsin prɔpati, dɛn nɔ damej gɔvmɛnt prɔpati. Bɔt dɛn taya, dɛn de go na dɛn os bak. Bɔt as dɛn se dɛmɔnstreshɔn so, o may Gɔd, i tan lɛk se na we lɛk se dɛn de kam layt faya na di ol kɔntri. Go ɛn pas wit gɔn. Na dɛn de kriet ɔl dis panik, ɔl dis tɛnshɔn, na dɛn de kriet am. Yu no, ɛn luk jɔs wetin apin to Solomon Jamiu na 98. Nɔto se na ilitret pipul dɛn go sidɔm, lɛk a tɔk so, na wetin dɛn bin dɔn plan. Na dɛn we dɛn fil se dɛn go skul, dɛn lan buk, na dɛn go sidɔm, dɛn gɛt ɔl wetin dɛn gɛt. To luk at di tin ɛn naw. Yu no, so lɛk, wi de fil ɔda, yɛs, ɔda neshɔn dɛn de gro, dɛn wayl wi na biɛn nɔmɔ wi de go. Yu no, i nɔ gud fɔ wi ɔl atɔl. Na dat mi wan se. Thank you. I'll take one more call. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛ, dis na Abdul de kɔl frɔm United States. Abdul, frɔm fɔs to las tide, wɛlkɔm. Yɛ, wɛlkɔm. Tɛnk yu, man. So dis na to Solomon Jamiu. Dis yɔŋ man de kil in brand. Di yɔŋ man we no se nɔ ebul lay, dɛn dɔn put am na pozishɔn we i fɔ lay. Bɔt nɔ kɔt yu wɔd o. I stil nɔ ebul, ɛ? Yɛ. Bikɔs yu fɛn ɔt se sɔm ɔf di kwɛstyɔn dɛn sɛf we dɛn de aks am, i de tek sɔm tɛm bifo i ansa. Ɛn i de ansa na wit lay. Ɛniwan we wi stɛmp, i de lay. Yɛs. Bikɔs nɔto se i bin biev. Yu bin si di las tɛm da Ɔgɔst dɛmɔnstreshɔn we i kam awt. I kam awt genuinely, clearly. Wi ɔl prez am se na in bin di onli adɔlt na di rum. Bɔt luk we i de kil da rɛpyuteshɔn de. If yu nɔ ebul dis tin, rizayn. Dis na di tin bɔt Maada Bio, ɛnitin we i tɔch, i de day. So lɛ i tek tɛm o. I gɛt in famili we i bi se i gɛt fɔ bi vɛri, vɛri kiaful ɔf. Nɔ mek lɛ yu pikin dɛn wɛf nɔ ebul fɔ luk pipul dɛn insay dɛn yay tumara bikɔs ɔf yu yon nɔnsɛns ɛn stupidity we yu du. Tɛnk yu, bay. All right. Can I take this as a bonus call? Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A nem Mohammed. Mohammed, yu bin dɔn kɔl jisnɔ. Na mi? That's okay, go ahead. A si dis profile. Go ahead. Oke. Yeah, and in the first place, a want fɔ aks yu kwɛstyɔn. Yusɛf we de tɔk naw. Wi de lisin yu. Ɛlo? Yeah. Naw, mek wi jɔs se, if i pɔsibul se yu bi president of this nation, wetin na di fɔs tin we yu go du fɔ ebul fɔ kɔntrol di ikɔnɔmi? Na di fɔs tin yu go du. A jɔs want gɛt frɔm yu pɔynt. First of all, a tink se yu gɛt fɔ gɛt udat yu fil se gɛt rili soba ed fɔ tek kia ɔf di ikɔnɔmi ɛn nɔto bay padi biznɛs, we na in wi lak in dis kes. Oke, so dɛn wat if i nɔ go akɔdin to aw yu tink se i fɔ go? Dɔn se yu dɔn chuz yu padi dat, ɔ dat yu dɔn chuz sɔmbɔdi we yu trɔst, dɛn di ikɔnɔmi nɔ go to di we aw yu want am. So if yu lisin to mi, a se yu nɔ nid fɔ go bay padi biznɛs. Naw a se way dɛn yu dɔn chuz sɔmbɔdi we yu trɔst, we yu no se dis in lɛvul ed de fɔ tek kia ɔf di kɔntri ikɔnɔmi. Dɛn wat if i nɔ ebul fɔ diliva atɔl? So why in the first place yu de aks mi dɛn kwɛstyɔn ɛn I'm not the president? Oke, fayn. Way a de aks yu dat? Bikɔs lɛt se sɔmbɔdi we yu de sɔpɔt, a nɔ no udat yu de sɔpɔt, bɔt frɔm di we yu de tɔk, a no udat yu de sɔpɔt. Oke, tɛl mi naw udat a de sɔpɔt tide. Bikɔs a lɔs. Tɛl mi kwik udat a de sɔpɔt. Oke, fayn. Dayrɛktli frɔm wetin yu de tɔk, a de fala yu program ɔl di tɛm. Dayrɛktli frɔm wetin yu de, di we yu de tɔk, a dɔn no se yu de sɔpɔt di ɔpozishɔn bikɔs di way of talking sɛf. Yɛs, yu rayt, yu rayt, yu rayt. A de sɔpɔt di ɔpozishɔn bikɔs in di kes ɔf usay ɔpozishɔn nɔ de ɛgzist, dimɔkrasi nɔ de. Oke dɛn, vɛri gud. So naw, lɛ wi se di ɔpozishɔn bin kam tek pawa, dɛn di ikɔnɔmi nɔ go atɔl to di we aw i fɔ go, aw una want, aw ɔlman want am. Yu go aksɛpt polisman tinap, i de wach sitizin de kam, ɔpozishɔn de kam fɔ kam tek in layf, i ol dat gɔn na in an, te dɛn kam kil am? I nɔ go pɔsibul. Usay dɛn go, usay sitizin, a ol gɔn na mi an, protɛsta de kam. Lɛ wi mek wi tu kwik, ya. So usay sitizin, in dis kes, usay sitizin de go fɔ go kil polisman? Na kwɛstyɔn a aks. Plɛnti. I dɔn apin. Ɔgɔst 10, i apin. We dɛn kil polisman na dis kɔntri. Tɛl mi wetin apin we mek sitizin kil polisman? Nɔ, nɔ fɔ protɛst. I nɔ fɔ kam na se we gɔvmɛnt nɔ gi kliarans fɔ kam na strit. That's not the question. Wetin mek sitizin kil polisman? Dɛn nɔ jɔs kil polisman. Way? Na bikɔs polis stɔp dɛn fɔ tek ɔn di strit. Yu shɔ se, oke, wetin yu min dɛn stɔp dɛn? Wet, a wan ɔndastand bikɔs if ɔnli yu tɔk da wɔd, yu gɛt fɔ no way di kilin tek ples. Wetin yu min dɛn stɔp dɛn? Oke, bay rayt, yu fɔ tek ɔn di strit we polis nɔ ɔda yu ɔ yu nɔ gɛt kliarans frɔm polis? Ɛvribɔdi gɛt rayt fɔ go na di strit with or without the consent of the police. Nɔ, bɔt yu nɔ gɛt fɔ tek ɔn di strit fɔ protɛst we polis nɔ gi kliarans. Na i de insay di lɔ. Mebi yu nɔ. Oke, yu tɛm dɔn dɔn ɔlrɛdi, i dɔn dɔbul sɛf. Bɔt lɛ wi tɔk dis tin klia. Yɛs. Yu no wetin kɔz di kilin insay Fritɔŋ fɔ di polisman dɛn? Yɛs. Wetin kɔz am? A no sɔm, nɔto ɔl a no. Wetin kɔz am? Oke. Di ki rizin na dat, wan, bifo dɛn protɛst, pipul dɔn trɛtin di stet, di sikyɔriti ɔf di stet, ɛn ɛnibɔdi, ivin in di European countries ɛn di American countries, yu nɔ ɔndastand di kwɛstyɔn a aks yu. Di pis ɔf di stet. Nɔ, wet, nɔ, ɔndastand di kwɛstyɔn. Yɛs. Na mi de kɔntrol di kɔl. Fɔ ɔndastand di kwɛstyɔn, na in go mek yu gi mi di ansa. A se, during the protest, wetin mek dɛn kil polisman? Wetin mek dɛn kil polisman? Bikɔs polisman stɔp dɛn nɔ fɔ tek ɔn di strit unlawfully. Aw di polisman stɔp dɛn? Wan, dɛn yuz tia gas, bikɔs na dat wi de Yu shɔ se na tia gas dɛn yuz? My brother, nɔ bi honest enough. A nɔ go yuz tia gas as if pɔsin, a de kam. Nɔ bi honest enough. A nɔ go yuz tia gas fɔ push pipul mek dɛn go awe. Pipul de yuz ston, de yuz stik, dɛn kam de ol polisman, dɛn kil am. Wet, as NAPA de wach am. Fɔs day? Na polisman fɔs day ɔ na di sivilian dɛn fɔs day? Yu gɛt ɛni vidio we go sho se na polisman na in fɔs kil pɔsin? Chɛk wi chanɛl. Wi bin de layv da de de, sa. Chɛk wi chanɛl. Yu nɔ bin de ɔtsay we polisman, we na on that particular occasion de. Anyway. Thank you very much. Welcome. All right, so thank you. I appreciate this caller. Bɔt lɛk a se nɔmɔ, fɔ lɛ yu ansa kwɛstyɔn, min se yu gɛt fɔ ɔndastand di kwɛstyɔn, yɛ? Ɔ lɛ yu gi ansa, min se yu gɛt fɔ ɔndastand di kwɛstyɔn. But unfortunately, wi kɔla ya nɔ bin de tray fɔ ɔndastand. I kam purposely fɔ atak mi, nɔto fɔ lɛ wi converse. So i nɔ ebul fɔ mek wi gɛt ɛni fruitful discussion. All right, lɛ wi go ɛn tek dis as a bonus. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello? Yes, please talk a bit louder. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello? Yu de layv on the platform. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi nem Abbas, a de kɔl frɔm Sierra Leone. Abbas, go ahead. Yu gɛt di platfɔm. Yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Oke, jɔs lɛk da kɔla we jɔs dɔn kɔl jɔs naw, de tray fɔ difɛnd wetin de kɛri ɔn na di kɔntri. A nɔ fil se i ɔndastand di ɛgzakt kwɛstyɔn we i de tray fɔ aks am. I nɔ ɔndastand. Na in mek i jɔs de gi irrelevant answers dɛn. Nɔ, i actually ɔndastand mi. I actually de ɔndastand, bɔt i kam purposely fɔ atak, so i nɔ go lisin to mi. Very good. Bikɔs di pɔsin nɔ ivin rialayz se protɛst, i nɔ nid no pepa frɔm ɛni polis as lɔng as na peaceful protest. Na dat i nɔ ebul ɔndastand. Bɔt bikɔs gɔvmɛnt de tek di advantej, se ɛnibɔdi we wan protɛst, i fɔ go na polis, fɔ go tek pepa, i sɔntɛm. Usay democracy de, i nɔ alaw fɔ ɛnibɔdi. Nɔ, bɔt fɔ wetin mek i nays fɔ go na polis fɔ tek pepa, fɔ lɛ di polis go ebul fɔ gayd yu ɔn aw yu de waka. I kin apin na ɔda pat dɛn na di wɔl. But in the case of wi, as lɔng as di protɛst gɛt fɔ du wit agens di gɔvmɛnt, nɔbɔdi nɔ want fɔ gi dan de. Yu si wetin apin na Port Loko? Naw dɛn de bastardize di constitution, we bi se if yu go fɔ da protɛst pepa sɛf, dɛn nɔ go gi yu. So yu go ang ɔn ɔntil yu gɛt da dɔkyumɛnt bifo yu protɛst? Wɛl, dis na di prɔblɛm rayt naw. Anyway, thank you very much. So, yeah, thank you very much. Oke, so a de ad tu mɔ kɔl dɛn, dɛn a tek mi liv finally. Bɔt bifo dan de, dis kɔla dɔn kɔl ɔlrɛdi. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Kɔla, yu de layv naw. Hello? Yu de layv on the platform. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yɛs, a de kɔl frɔm Germany. Welcome, sir. Go ahead. Yu gɛt di platfɔm. 1 minit, 30 sɛkɔns. Okay, thank you very much. Wɛl, mi fɔs kɔnsan, first of all, dis Kamarainba in issue. I very confusing. So, in the first place, na de wi go si di Salon jɔstis, aw i de fɔnkshɔn, di judiciary, aw i de fɔnkshɔn. A man we dɛn bin dɔn pronawns se dɛn sɛntɛns am fɔ ova 30 years. Ɛn naw dɛn de tɔk bɔt bel. So grant am bail. How this come about? What a kind of conflict? Me personally, I don't believe sɛf da man de alayv, bikɔs dɛn de tɔk tumɔs se dɛn dɔn rilis am frɔm prizin. There is no evidence like picture or like anything to show the public. Ɛn ivin di ɔspitul we dɛn de tɔk se i ledɔm de. No evidence. And this is really very sad for the family and for the people we de fɔ dis man. So dat na di fɔs tin fɔs. Ɛn di sɛkɔn tin egen bɔt dis protɛst, pipul dɛn de tɔk sɔm ɔda tin dɛn we kwayt difrɛn, ɛn dɛn de put a blame on Adebayor. Adebayor nɔ de insay Salon. Di men ishu we fɔ diskɔs bɔt di kɔntri, dɛn de lɛf am, de bring Adebayor na di ishu, dɛn de put blem on Adebayor. All those who are blaming Adebayor, dɛn nɔ luk pɔzitiv, bikɔs pipul dɛn fɔ fokɔs wetin de go ɔn insay di kɔntri, aw pipul dɛn de sɔfa. The suffering of the people na im rili impɔtant. Oke. Nɔto ɔl dis awtsayd issues. Pipul dɛn fɔ tink. Wi ɔl gɛt pipul dɛn na di kɔntri. Di diaspora, wi ɔl gɛt pipul dɛn na di kɔntri. Luk wetin de apin na di kɔntri. Okay. So, thank you very much, sir. Yɛ, so ɛspɛshali Kamani Mbai ishu. So nɔbɔdi go biliv se da man de de alayv bikɔs there is no evidence we go pruv se dis man. Fɔ naw, a go tɛl yu se i de alayv, bɔt di onli tin, i siriɔsli sik. Yɛ, bɔt dɛn fɔ put a bit of evidence, lɛk, to sho di pɔblik. Bɔt di man, ivin in pikchɔ, in kɔndishɔn in pɔblik, aw i de liv. Wɛl, if dɛn gi am bel, lɛ wi jɔs wet ɛn si. If dɛn gi am bel, i faynali kɔmɔt, ɔf kɔs, wi go gɛt fɔ si am. So lɛ wi jɔs pre dat, lɛ wi pre se dɛn gi am bel ɛn i kɔmɔt. Yɛ, whatever the condition, wi go gɛt fɔ no. Thank you very much, sir. Oke. Thank you too. Yɛ. Thank you. Oke, dis na di las kɔl we a de tek. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Kɔla, yu de layv on the platform. Oke. Ɔrayt, dis kɔla nɔ de yɛri mi ɛn a nɔ de tek ɛni mɔ kɔl. A de ɛnd di program ya. But please, bifo a go, una thank you very much. Wi gɛt 87,566. Ɛn a want fɔ kindly aks una we de wach di program rayt naw fɔ jɔs gi yu a gentle reminder se wi stil gɛt dis dɔkyumɛntri we wi de du, yu no, fɔ sho wi bɔt ɔl ɔf di tin dɛn we de apin insay di kɔntri. Yu no, na di tin dis we mek wi de push fɔ ɔl ɔf dɛn tin ya. Sɔm ɔf wi, wi ɔlrɛdi de na bɔdmɔt. Fɔ lɛ jɔs chuk wi nɔmɔ naw. Ɔl kayn atak. Bɔt i very much okay. Wi kul wit ɛni kayn atak. Yu no, na Gɔd gi wi layf. Na Gɔd de tek layf. So wi nɔ fia natin. Ivin if dɛn de kɔnt fɔ wi naw se yu gɛt 5 mɔ dez, wi nɔ kia. Wi mek shɔ se wi spɛn wi layf aw wi sɔpoz fɔ spɛn am ɛn mek shɔ se ɛvritin oke. Di sityueshɔn naw, i nɔ tu oke atɔl, atɔl fɔ ɛvribɔdi. Bɔt wi stil gɛt fɔ fɛt. Wi de fɛt until the last fight. Wi de fil se it's over, bɔt wi de fɛt di las fɛt. So, yu we de wach rayt naw, nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb to wi chanɛl ɛn sɔpɔt wi fɔ lɛ wi rich dis 100,000 by October this year. I dɔn te wi du dis nɔmba o. Thank you very much and welcome to the latest family member. Latest family, sorry about that. Latest family member we dɔn jɔyn wi na di platfɔm. If yu nɔ sɔbskrayb yet, plis kɔnsida fɔ du. Wi de jɔyn una egen na mɔnin, 9 a.m. Salon tɛm, fɔ di program we wi kɔl Cool Rest. Until then, thanks to una ɔl we dɔn layk, dɔn shia, dɔn kɔmɛnt, dɔn sɔbskrayb. Thanks to Sista Admin, we ɔlwez dɔn de ol di flo. Mi nem na Simbe Pierre, the freedom fighter. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kɔl wi yad. Now, again, I repeat this. The economy of this country nɔ de usay Prɛsidɛnt Bio want am. I gɛt challenges. I gɛt prɔblɛm. On a scale of 1 to 10, wetin go bi di retin we yu go gi am ɔn aw una dɔn pafɔm so? 10 being the highest. About 4. 4 over 10. Yɛs. Na una dɔn du. Yɛs. Oke, I mean, that is failure. Yɛs, wi dɔn fel. Na di ikɔnɔmi. Yɛs. Dɛn felele. Dɛn felele. Yo, Bola, wi pul dɛn kɔmɔt. Dɛn felele.